tawh a kizawn hi hang. Topa hoih hi maw taw, a tawntungin ci-in ah khatvei Topa hoihna mah pulak khawm ni in ah, tua i pulakna dungzui in ah Topa in ah ama hoihna tawh hong tuam ngiat ding cih upna tawh sang ciat ni cih Jesu min tawh kihanthawn hi hang ei leh. Ready ta maw guai? Ready? Khat, nih, thum. Topa hoih hi, a tawntungin. Topa hoih hi, a tawntungin. Topa hoih hi, a tawntungin. Amen. Nang le ka innkuan sungah, i pawlpi sungah, i mimal nuntakna sungah a hoih Pasian, ama hoihnate ni khat khit ni khat a mu toto dingin Topa in ah thupha hong tuamsak ngiat ta hen. Piaksapna Lai Siangtho mun khat kong sim ding a, tua khit ciangin ah hun apna nei khawm ding hi hang. Late 89, 13na pan hong sim ning. Nangmah vanglian mahmah a, na thahatna kigen thei lo hi. Thuman le thutang tawh na ukna za na phut a, itna kip le thuman tawh na khempeuh na sem hi. Topa aw, lungdamin lasakna tawh nang hong bia a, na migitna khuavak sungah nuamtakin a nungta. Nangmah hangin sun thapai-in lungdam a, nangmah hoihna hong phat mite mi nuamsa ahi uh hi. Topa in ah i simkhiat kammal i tan a ding tawh thupha hong hisak ngiat ta hen. Hun apna nei khawm ni. I tawp lo a hong it den vanglian kote biakpa Pasian, nangma hoihna tawh nong tuam den a, nangma itna sungah hong nungtasak, hong khangliansak Pasian aw, na min siangtho kong pahtawi uh hi. Tuni in ah Topa, ka lungsim uh, ka pumpi uh, ka kha uh tawh nangma khephungah hong zuan ung. Na Kha Siangtho in na tate khat ciat hong lawng inla hong hopih ngiat ta in. Aw, tuni biakpiakna sung mahmah Topa Pasian aw, a lamdang nangma kiang pan hong pai suahtakna mimal in hong ngahsak ngiat ta in. Topa aw, kal khat khit kal khat ah nong tonpihna lamdangte hangin na min siangtho hong pahtawi ung. Ka muh ngei loh thupha, ka san ngei loh thupha, piang thei dingah ka ngaihsut loh thupha namcinte Topa hong musak, hong zangsak, hong lawngsak vanglian Pasian, na tungah lungdam thute hong ko ung. Topa aw, tuni in ah Topa Pasian, Bible study te ahi zongin, phatna biakpiaknate le teci panna na kammal Topa Pasian aw, pulak khia ding na tate tuni in ah Topa Pasian aw, na Kha Siangtho in hong kithuahpih ngiat ta in. Nangma ompihna Topa ka kisam uh hi. Na Kha Siangtho makaihnate tawh hunte a kipatna laizang tawp dong nong ompih, nong gualzawhpih dingin, nangma khutkuang monai sungah ka nuntakna uh le ka hun ka vaite uh kong ap tak ciangin, sihna zo a thokik Topa Jesu Khazih khat bek min suah apin thu ngen ung, Pa Pasian aw. Amen. Tuni in ah Pasian kammal i sinkhop dingin ah kong teel in ah, dikngahna cih thulu hong hi ding a, Bible study khit zawh ciangin ah Sia Thawng Lam in ah a huam thungetna hong makaih in, tua khit ciangin ah worship te in ah hong makaih to ding cih a kigen nuam hi hang. In ah hih dikngahna cih justification kammal pen koi pan hong pai hiam cih leh, Greek kammal ci ni in ah, symbol bual leng khial kha ni in ah, a verb a bel dikaioo ci in ah, to justify maw, dikngahna. Tua khit ciangin ah Kawlpau a bel, Kawl lai sin lo ahih manin ah, a yang lam khat panin ah tayate hlutchin ci in ah, tua ciangin ah dikaiosis cih pen a noun ah kizang in ah justification maw. Tua pen bang hiam cih leh, mi khat ahih kei leh na khat pen a thuman a, a thutang ding a sepkhiatna ci, to make someone or something righteous ci in ah, a khiatna ci ni in ah, dikngahna, ahih kei leh la lam khat panin ah diktanna ci ni. In ah Rome a lian 4 a neu 24, khatvei simkhawm ni le maw. Rome 4:24. Sihna panin i Topa Jesu a um eite khempeuh zong i upna hangin mihoihin hong kisang ding hi ci-in eite adingin zong mihoihin hong sang. Mihoih cih tak ciangah pen thuman diktanna mate, midik cihna hi in ah, Paul uh kammal mah khatvei lungngai pha lehang, tu sung teng i Lai Siangtho, home cell ah i Lai Siangtho simin Paul uh thu kiman zel, kihonkhia zel ci ko veng bangah zong ama kimatna, ama tangthu, a khualzinna khatna, a khualzinna nihna manta, a kal kik ciangah i sim ding pen a khualzinna thum hong kipatna hi dingin, tua sungah zong pen ama i thu tuahkhak thute pen ka lungsim hong lawng sangin ah Paul nuntakna in ah ka lungsim hong lawng zaw e. Tua ciangin ah hih Paul laikhak sungah Philippi a lian 3 a neu 5, 4 panin ah maw taw, Paul in ah ama nuntakna sungah bang gen hiam cih tua kikum dingin ah tuni-in ah kong teel a, a masa in ah Paul kammal, Philippi a lian 3 a neu 4 sungah bang gen hiam cih leh, keimah mah zong tua bang nate muan theih ding a neipa ka hi hi, ci ve maw? A thulu ah dik ngahna taktak ci-in ah Paul gen thute sung panin ah 4 le 5, 6, 7 ciang dong i hun i ngah le gen suak ni in ah, i ngah kei le lah a lang ciang khawl phot ni in ah, hun dang om lai ahih teh. In ah Paul in ah dik ngah theih nading cih a thugenna sungah a masa, pathama a paih ci ni in ah, first part ah pen bang gen nuam hiam cih leh, a gen nuam hang a, a nihna ah ama i nasepna, a hanciamna tawh a ngahna thu, nam nihna khen ding hi hang. In a masa pen Paul in ah a pianpih hamphatna pen bang hiam cih leh, amah pen ngeina zuihna ci ni in ah, ngeina zuihnate pen a hanciam mahmah e maw? In ah Judah mite pen bang ngeina zui hiam cih leh vun atna, a dang ngeina tuamtuam tampi zong om kha thei ding. A hangin ah tua lakah a kisak theihpih uh, a kiphatsakpih penpen uh pen bang hiam cih leh vun at hi mate. Abraham hun lai-in ah Abraham kum 90 le kum 9 a phak lai-ah vun at in, ama tapa Ishmael, Hagar tawh a kingah Ishmael ciangah kum 13 ah vun ki-at in ah, tua khit ciangin ah Isaac ahih leh ni 8 a phak lai-in ah vun ki-at hi. Tua panin ah Judah mite in pen ni 8 a cin ta ciangin ah biakinnpi ah pai uh in ah vun atna va nei uh in, tua pen Judah ngeina zuihna in ah vun at kici. Vun at lote pen Gentile mite ahih kei leh Judah sungah a huam kha lo mite ahih manin ah nakpi takin ah zong ki-en neu ahih kei leh simmawhna kithuak tua hun laitakin ah. A hangin ah Gentile mi sung panin ah Judah ngeina zui a, Judahte gamtat bangin gamta ding ci-a khanwin chet a neite ahih leuleu leh vun atsak e. Judah ahih ta kei leh Gentile mi sung panin ah zong ci-in ah ngeina khat zuihna tawh, Paul in ah bang ci hiam cih leh dik ngah ding i kisak khak leh ngeina zuihna in ah dik na ngahsak lo hi cih na gen hi. Tua mah banga tuni-in ah tapidaw ci ni-in ah Pasian thuzui mi nuntakna sungah zong ngeina khat sung pana i khankhiat tak ciangin ah, aw, ka pu ka pa ahih leh tapidaw, ka nu ka pa ahih leh tapidaw, kei ka hih leh tapidaw cih ngeina zuihna tawh eite in ah dik ngahna ahih kei leh gup ngah ding i kisak khak leh, i pu i pa tapidaw ahih manin, i nu i pa tapidaw ahih manin, ei mahmah pen dik ngahna a kingah het lo ding cih Paul in ah a gen pha nuam hi maw? Ngeina zuihna tuni-in khatvei i tapidaw i hihna ngaihsun pha ding hi hang. I dik ngah theihna pen ei hanciamna le ei ngeina zuihna tawh eite in ah diktanna ahih kei leh dik ngahna a kingah ngei lo ahih lam khatvei phawk kik ding hi hang. A nihna ah Paul in bang ci hiam cih leh minam thu na gen ei ve. Si le sa suang ding hi leng pen kei pen Israel minam hing ci. Israel minam cih pen Pasian teltuam, chosen people ci-in ah Pasian teltuam minam cih tua pen a angtanpina uh. Teltuam mi, la sungah zong i sa ve maw taw, teltuam i tazilahte aw ci-in ah. Teltuam mi, Messiah, Topa Jesu pen a san zenzen lo hangin ah teltuam Pasian in ah a ngeina sung ahih kei leh ama ngimna sungah om ahih manun tuni ciang dongah Israelte na huamsak in ah, na angvan in ah thupha sanna zong pen naingan tamainte en leng zong kilang mahmah hi. Tua pen teltuam hihna a minam thu ah ko pen minam lian, Pasian in hong huam, Pasian i angvanna a ngah minam hi ci-in ah minam suang hi zenzen leng kei a dingin ah ka suan ding nak om khia lua hi ci lam khat pana. Ahi hangin ah hih minam Pasian teltuam ahih manin ah, Pasian in hong tuamkoih ahih manin, Pasian in hong angvanna hangin ah kei pen dik ngah ding ahi het lo hing ci-in ah Paul in ah na pulak hi. Tuni-in ah Paul nuntakna sungah a pianpih hamphatnate ah pen ngeina zuihna ah amah pen paubanna om vet lo. Minam hihna sungah zong ama ading pen paubanna khat zong na om het lo. In tua tawh gupkhiatna ahih kei leh tatkhiatna ahih kei leh diktanna ngah ding leh a ngah zo lua hi cih pen na gen hi. A thumna ah beh le phung thu na gen leuleu in ah, tua kong gente pen Philippi a lian 3 a neu 3 panin ah 9 sunga thute ci ni maw? In i hun om lua ahih manin ah a vekpi in ah sim khang in. Paul in ah bang na kisak theihpih leuleu hiam cih leh, sak theihpih ding a gen leuleu hiam cih leh, beh le phung thu ah pen kei pen Benjamin suan hing. Kei Benjamin suan ka hih manin ah, Israel minam ka hih manin ah, vun atpa ka hih manin ah, ci-in ah na gen hi. Benjamin suan i cihte pen Jacob in ah a it mahmah Rachel panin ah a tapa mate Benjamin hi in ah, tua Benjamin lo siahte pen gamdangah suak in ah, Benjamin pen Promised Land ci-in ah Pasian in ah thupha ngah nading gamah Benjamin pen a suak hi. Tua ciangin ah Lai Siangtho sungah en lehang Jerusalem biakinnpi omna teng pen hih Benjamin suante i a gam ngahna leitang tungah na om in ah, Benjamin suan cih beh le phung a dinga pen zong kiphasak theih luatna. Kumpi masa Saul ci leng zong Benjamin suan khat na hi a, Esther kumpinu i pano ci ni in ah Mordecai a cih zong pen Benjamin suan mah na hi hi. Tua ciangin ah hih Benjamin suante saltanna panin ah a gam uah hong ciah kik uh tak ciangin Jerusalem a kisia biakinnpi a lamkikna zong Benjamin suante mah in ah na huh in ah na panpih in ah, hih minam 12 sungah Benjamin-te minam tawm, a minam a, a mimal a tawm mahmah napi in a nasepna uh na lian thei mahmah a, tua bek tham lo in ah Benjamin suante pen Lai Siangtho sungah bang hiam cih leh galsiam, galsiamte hi cih zong na kiciamteh. Tua ahih manin ah Paul in ah kei beh le phung in ah ka kisak theihpih ding ahih leh Benjamin suan hing a na ci. Benjamin suan cih pen i ciah en pak leng bang ai tam cih dena i cihte mah tawh kiphatsak theih nading, kiliahsak theih nading, minam 12-te sungah zong minam tawm mahmah, mici tawm mahmah napi in a nasepna uh a nam, a mimal zui sangin ah na lian mahmah in ah kei i kisial theih nading ahih leh hih ka beh ka phung tawh kisial thei lua hing. Ahi hangin ah beh le phung in pen kei dik ngah nading hong huam zo lo hi na ci hi. Khatvei ciangin ah, ei Zomite sungah zong hun khat lai na ci ni, i tamainte en kik lehang, aw, ko pen min myo min nwe, ko pen ukpi nam, tua kei leh ko pen kumpi nasem ah zalian nam ci-in ah i min, i innkuan sung a thupiangte tawh zong kisial thei hi hang maw, kisial thei ci ni. In ah, tua khit ciangin ah ko pen hausa nam hi ung, hausa gui cih khawng zong pen i kisial nading pen tampi tak om hi. Ahi hangin ah hausa gui i hih zenzen hangin beh le phungah a lian pen a, maw taw, i om zenzen hangin ah tuni in ah dik ngah theih loh lam Paul in ah na gen hi. A lina ah pau le ham ngeina zui ding hi leng, kei pen Hebia mi sitsit, tui hel kilkel lo. Paul pen koi ah suak hiam cih leh Tarsus ah suak in ah, ahi hangin ah Jerusalem ah khangkhia hi. A khankhiatna gamte sungah zong pen pau nam tuamtuam lah ta se leh a pianken ahi Hebia pau pen a zang tangtang pa hi ci-in ah kiciamteh. Ahi hanga tuhun tak cianga ei bel, aw, i kim i pam ah pau nam tampi tak om ta hi cianga, ei Mangte in ah mother language ci-in ah i pianken, i pianpih pau a pau loh hang phamawh kei e i tate kici thei zanzan e maw. I pianken pau pen i pau hamtang ding zong hih Paul uh nuntakna sungah tha la khawm ni aw. In ah, aw, ci-in ah khatvei nidang a zong gen ngei khin ing ka lawmte. Tun zong US a om in ah, Ko video en kai ve ua, en inah, Mangkangte mah e, Mangka en inah, Mangpau pau ciauciau e naupangte. Tua pen ka lawm in bang gen hiam cih leh, ka la sai, siam taktak ei, siam taktak ei, Mangpau pau ci. Kei zong ka bia ngam tai cianga, zezen teh, Mangte hi ve, Mangpau siam mah lo dia ci suk e. Bang hiam cih leh aman pen Mangpau thupisak e maw. Inah Mangkangte hi ve, Mangpau siam kei leh bang Thai pau khawng pau hoihhoih la siam het lo ding e. Inah ei thupisakna pen bang ci a, minam dangte, ahih kei leh a dangte cih pen i thupisak khak leh lah ei thupisak dan ci ni in, a yang i pianken, i pianpih pau cih pen Paul uh mahmah in zong a kiphasakpihna hi mate, pau le ham. Greek pau thei ngei, Latin pau thei ngei, Arabic pau thei ngei, pau nam tuh khempeuh a pau thei Paul uh ci-in Lai Siangtho ah zong na kigen in. A yang kei pen tui kihel loh Hebia pau a paupa hing na ci. A yang a pau le ham thei inah ngeina ka theih zongin dik ngah nading pen kei pau le ham theih leh kei i ngeina zuihna tenah hong ngahsak het lo hi. Ei tapidaw nuntakna sungah zong khatvei ciangin ah, aw, cia ngeina khat a nitak kikhop zingsang thawh thunget, an nek thunget cih dante ngeina khat a i zuihzuih laitakin ah paubanna zong om lo, mawhsak nading zong om lo inah ei le ei zong hi kisa thei mate. Kei pen siat nading om lo, kawk nading om lo ci-in ah zong dik ngah kisa thei hi a. A yang inah ei hanciamna, ei i kuhkalna cihte na pen dik ngah theih nading inah a lampi ding om lo hi cih tuni-in a masa-in ah kigen nuam. Tua ahih manin hih thu li tengah ngeina zuihna, minam vai-ah, beh le phung vai-ah, tua ciangin ah pau le ham vaite ah pen Paul uh inah a pianpih hamphatna hi. Ama dinmun en lehang pen pauban nading om kilkel lo khat mah na hi inah. Aw, a ngeina zuihna zong man lua, sem thei lua. Tua ciangin ah a minam thu ah zong amah pen Pasian teel minam mah hi. A beh le phung ah zong a lian ci, a mi, dai ci, a mimal a a tam loh hangin ah amau i sep theihna tampi tak na om in pilna lamah zong pen tampi mah ama a dingin ah a kisialh theih nading, a kiphasakpih nading om. Tuni-in ah Jesu Khazih hang bek mah in eite dik ngahna hi cih pen Paul uh inah hong telsak hi. Kei kiphasak nading na le van ka pianpih, ka pianpih hamphatna tampi om mah ta se leh, tuate khempeuh pen Jesu Khazih tawh ka kimuh ciangin ah nin bulomtang hi ci. Halleluiah. Tuate pen kei tawh kisai kilkel nawn lo hi ci. Tuni-in ah sanggamte tapidaw nuntakna sung mahmah zong ei i kisialh theih nading tamtak hanciam i ngei, seh 10 suah seh 1 cit piak cihte pongman kisa lua maw? Tuate in ah vangam hong tunpih het lo hi lam khatvei a thakin a phawk kik dingin ah deih hang. A nihna ah minute 10 khawng om lai teh zomsuang ni in ah a tomin ah Paul uh inah bang ci hiam cih leh, page 1. Sepkhiatna ci ni in ah, den a bel a pianpih teng ama sepkhiatna tawh a hanciam bang hiam cih leh biakna makai khat na hi ve maw? Biakna makai lakah zong Pharisee mi khat hi ing ci ve. Pharisee-te bel pulpit tung pana zong sia tampi takte a gengensa hi in ah, thukham zui maw, thukham zui, thukham hilhte. Midangte in ah bang pia hiam cih leh a min uh pen mi tuampite ci, a tuam omte ci-in ah Pharisee na kigen hi. Tua ciangin ah Lai Siangtho Thuciam Thak sungah zong Pharisee ci-in ah a kilawh pen 99 vei bang na om in ah, hih Judahte tangthu siam Josephus in ah bang gen hiam cih leh Paul uh hun lai in ah ci ve, Pharisee-te pen a 6000 tham bang om kha inteh ci. Tua ahih manin ah tua Paul uh tangthu, Paul uh nuntakna ci ni, i home cell a Lai Siangtho Sawltakte tangthu sungah zong mawhmatna a neite pen midang na hi het lo e. Judah ngeina a thei mahmah, Paul uh i pianzia zong a tel mahmah hih Pharisee-te mah in ah Paul uh pen thuman lo hi ci-in ah na ngawh in mawhmat in ah thah ding ciang nangawn ah zong pen na hanciam mahmah. Tua mite tawh a kibang a Paul uh zong Pharisee nam khat mah na hi. Pharisee nam nih om in ah pawlkhatte pen nasep a hanciam mahmah leh pawlkhatte pen a kineih pawl ei ve maw? A hanciam, Pasian thu hanciam a, hanciam dan khatah a kineih pawl hi ci. Tua nam nihte lakah pawl uh pen nasep a hanciam mahmah nam pawl hi cinah i ciapteh ding. Tua mah bangah pen Topa Jesu in zong pen hih a kineihkhem Pharisee bangte bang gen hiam cih leh Matthai a lian 25 sungah, 23 a neu 25 pan en lehang, mihoih a kineih, Manglai sungah bel hypocrite ci ve maw, no mihoih a kineihkhemte aw. Lampi ah zong ka tapa tawh mawtaw hawl kawma thu kikum ke, hypocrite thu kikum in. Tua le tuang, nang hypocrite pen koici muh ni hiam ci. Ama muhdan hong gen cin, hypocrite cih pen amau in sem lo inah midangte a hanthawnte, amau mahmah inah hanciam lo inah midangte sep dinga a hanthawnte cin hi. Tua cianga Topa Jesu inah, hei no a kineihkhemte, no pen ci ve, a pualamah siangtho napi inah a sunglamah a nin mite hi uh teh ci maw, a kineihkhemte tungah. Hai zong pen a pualam siangsak kiuhkeuh napi uh cin. Matthai, kei gen hi lo ei maw, Matthai lian 23, 25 paninah en lehang, a sungah a nin, mate, a kihuai tawh a kidim a om namte hi uh cinah, na hai a puan a siangsak mah bang a sunglam zong siangsak phot un. A neu 27na en leuleu le bang na ci hiam cih, a puatham a zatui a kizut kik hi napi uh cin, a sungah misiguh tawh a kidim a nin mahmah hankhuk tawh kibang uh teh. Tua pen a kineihkhemte maw. Tun zong ei pen khatvei ciang kineihkhep theihna minam i hih lam a thaka ka phawk kikna pen, khatvei cianga a pualam pen kihoihsak mahmah napi hangin i sungah pen mi khat i huan mahmah khat kimu lehang maw, tawh i mai khawngah pawsak lo nongin nuihsan siausuau thei maw. Tua pen, tua bangah na dinmun na om leh nang le nang hypocrite na ci vo. Kineihkhemte. Tua ciang khatvei cianga ei anga pen a kineihkhem cihte lah sia sam lo na ci uh hia? Mi khempeuh tawh kilem thei e. A anga lah kineihkhem peuh khantawna kineihkhem ding cih lah hong hi sam lo. Tua cianga khatvei ciang i puathama dik dana i om hanga i sungtawng kuaman hong mu lo a, nang le nang, kei le kei bekin a kithei maw. Tua bang dinmun i om khak zenzen leh om kei hang e. Om kei hang. I om khak zenzen leh tuninah kammal khat i ciahpih dingah hypocrite maw, ei le ei a kineihkhemte cih i phawk ding. I kampau in bel a dik mahmah dan khata kipau thei mah hang e. A iang i lungsim tawng sungah i diktat loh hun tampi tak na om thei e. Mihoih mahmah khata zong kipuah kizun thei hang e. A iang i pianken taktak pen hong thei leucin, kei bang maw tawh bai het lo kai ta. Inah biakna makai cih khat ah zong kei pen a hanciam mahmah, thukham cih teng lah a zui zo pa hingin, tua takah bel kuaman hong dem thei het lo ding hi uh teh na ci ei ve. Tua cianah ci le sa biakna hanciam lua kisa, zani taka i sim Sawltakte tangthu a lian 26 a neu 12 paninah en lehang bang kimu thei hiam cih leh, amah pen Damascus a pai inah a pai laitaka Khristiante bawlsia dinga pai ci. Home cell ah zong share khin ing inah, tua pen sun laitaka pen amah le Paul le a lawmte kimah ci ve, sun nitak banga a tang pempam inah Paul uh tuksak e maw. Hih Sahara cin inah tengkan dai-ahte sungah pen sun kima pen kuaman khualzin ngei lo, khualzin ding mi ahih leh pen sun, nitum khit, ahih kei leh nidaih khit cianga kizin e. Tua inah en zong huang kinei tak ei ve maw, lopa i met ciang. Nisa velvala pen lopa meta i sawl, sumpia i sawlte sim lo pen ei mahmah zongin nisa velvala lopa kimen ngei het lo e maw. Tua ciang nidai hun ngang ni a kici tek hi. Paul uh pen bang hanciam mahmah hiam cih leh, a tua Khristiante bawlsiat nadinga hah pan lo mahmah e. Nak pan lo mahmah e cia, sun nitak nangawn zong phawk man nawn lo. A tun nading Damascus pai ding cih pen a lungsim sungah tua a sep ding bek, mate, sepkhiatna tawh a sep ding bek ngaihsun teta inah a pai hi zen ei ve. Bangzah cia ci le sa tawh na hanciam zen hiam cih kimu thei. Tua ciangin a nihna a hanciamna bang om lai hiam cih leh lawpna tawh sem. Tana i cihsa mah banga lawpna, nasepna khat peuhpeuh lawptaka sep hoih e. A hiang tua pen thuman tawh a tonkhop ding thupi. Pasian thu i gen tak cianga zong ut lo pipi a i gen sam, i aw khawng ngaihsak kheukheu ding e. Mi, ei mahmah zong mi in hong muh tak cianga a lawm mahmah a kimu ding maw. Tua ciangah den ciang worship te zong hong pai ding. La khawng i sak tak cianga zong bangci dia lawpna tawh Pasian phat ding veng. Kumpite kumpi, a vanglian Pasian i phat ding ahih cianga pen lawpna tawh phat ding maw. Lawpna tawh, nasepna khat peuhpeuh pen lawpna tawh i sep ding hoih. A hiang thuman tawh a tonkhop ding pen a thupi pen. Paul uh pen a thuman na thei kha lo inah, a lawpna, a thatang tawh, ama sepnop khat tawh sem inah, a hanciam mahmah hi. A tawpna gen lehang pen gamtat hoihna. A neu 6 sungah, dena Philippi a lian 3 a neu 6na sungah en lehang, ka nuntakna sungah pen kei pen pauban nading om zenzen kei. Lam khat pan gen lehang om kilkel kei a ci nuam e. Kawkban nading zong om het lo. Ka sepna ahih leh kei pen thuman mi citak hing. Ka nasep khempeuh ah zong a hanciam lawpna tawh sem hing ci-inah Paul na gen hi. Bangzah tanah paubanna om lo a i hoih zonginah, tuni-inah i genna justification, dikna i ngah theihna pen ei nasepna, ei hanciamna, i mu lo lianga ei i ngaihsutna tawh a kingah hi lo a, Jesu hang bek mah hi cih tuni-inah kiphawksak hi hang. Tua ahih maninah i kisak theih nading, i kisialh nading nam tuamtuam i mimal hihna ah, i nuntakna sungah om kha mah inteh. Tuni-inah Jesu tawh i kimuh takteh i kisakna in Jesu hang bek mah ahi ta hen. Ei i kiphatsakna inah Jesu hong sepsakna hang bek mah na hisak ni. Nang diktan theihna inah Jesu hang bek mah hi cih Topa mai-ah a kipulak hi hang. Inah tu-inah Sia Thawng Lam inah a huam thungetna hong makaih dinga, tulai, tuni pen ZCA huam sungah maw tawh ZCA Sunday ahih mah banginah i siapa zong Charlotte, North Carolina maw tawh Emmanuel pawlpite kiangah Pasian kammal a pulak dinginah a pai laitak hi. Inah Topa inah cidam inah a tunpih mah bangin cidam inah inn lum lo lum le pawlpi mite kiang donginah Topa in hong makaih nadinginah phawng ni inah, tua cianginah i pawlpi sungah damlote, zawngkhalte a kipan i biakinn a dingin Topa inah i masuante ah, a lamdanginah ama nasepnate hong musak ngiat nading cihte phawk kawm inah, tua khit cianah tulaitak Kawlgam sung mahmah ah zong ei i panpih theih le ei sep theih ding i ngaihsutsut cianginah, khitui naptui bek mah om e maw. Tua ahih maninah Topa inah bang deihna om hiam Kawlgam sung, Kawlgam sungah Topa in a Kha Siangtho hong muap henla, a lamdang kikhelna Topa inah hong piaksak ngiat nading. Thaugui thautang dan thuak khinta, tuni-ah Tabawa Bay Area te, mihingte i hih theih loh tampitak, si le mang tampitak zong om. Tuni-inah i Kawlgam sung mahmah Topa in thupha hong piaksak a, Kawlgam mite sung mahmah a lamdang khanlawhna Topa inah hong muhsak nading cihte a huam inah phawk kawm inah thungetna Sia Thawng Lam makaihsak dinginah worship te zong hehpihna tawh nong kahtoh pah nading unah Jesu min tawh sam hi ni. Khutbetna tawh muak ziahziah ni. Hai lei vekin ai ding to dia maw? Kal khat cina khat vei bekbek i pawlpi bupai thunget khop theihna pen tu laitak hun na i ciang maw taw bangbang le thu ngen khawm ni. I zaksa mah min siamah nu hong gen mah bangin i Kawlgam a ding mahmah a me phawk nuam hang ei maw. Kawlgam pen gen zong gen ngam huai lo, zong ki-en ngam nawn lo phial inah, hih man mulkim huai kei maw, cikziat huai kei. Ahi zongin ah i phawk ding thu khat a bang hiam cih leh, hun khat lai inah Israel gam zong tua bang mah maw, a mite sih ziahziah hun om, a gam nangawn beitum, a beitum hun zong om maw. Ahi zongin Pasian in na a sep kik takte tun leitungah amau nambat huan hi kik zel e maw. Tua ahih manin i Kawlgam a ding lungkia lo ding hi hang. Topa in ah, ama hehpihna hong tansak hun tak ciangin ah, hong lamto kik ding thei hi cih tuni-in ah kiphawksak nuam hi hang ei. Siapa zong pen, naupang teng ci ni, khangno teng thu ngetsak nuam hang in maw, a mai hong pai vo le hehpihna tawh naupang teng, naupangte a ding zong thu ngetsak tangtang ni mate, sangte kigen thei lo ahih manin Topa in a kepna bek mah muanhuai ahih manin maw. Sunday school naupangte a ding thu ngetsak ding hi hang maw. Hai le i vekin a thungetna nei khawm ni leh. Halleluiah, kong biak uh Topa Pasian aw. Aw, nang na hoih hi, hehpihna kicing hi. Tuni-in Topa Pasian na phuhsa pawlpi ko tengin Topa, aw, nangma min loin Topa thunget theihna hun pha nong ngahsak manin tua lungdam thu hong ko uh. Vanglian Topa Pasian aw, aw, nang bek mah kong muan uh ahi hi. Topa nangma khut sim loin Topa bangmah sem thei kei. Nangmah lo tawh koten bangmah hih thei kei ung Topa. Aw, na tate tawh hong omkhawm in. Topa Pasian aw, nangmah in tunin khatvei na min loin khatvei hong kiko ung ei. Aw, Topa Pasian aw, a diakin Kawlgam ading thu hong ngen ung. Topa Pasian aw, nangmah in Kawlgam, a siasa Kawlgam, aw, a kisiasa ki-ukna, a kisiasa nuntaknate Topa khatvei nangmah in hong pholo lo kik in Topa. Aw, nangmah in a mulkimhuai Kawlgam, a cikziathuai Kawlgam tunin khatvei, aw, nangmah in na hehpihna hong ni hong tangsak kik in. Topa na tawh thu hong ngen ung ei. Topa mite gilkial dangtakin om hi. Mite nat le satna thuakin om hi. Na mite Topa Pasian aw, kahna le hagawina tawh kidim hi. Na mite Topa inn le lo nei loin, aw, a hehpihhuai om laitak Topa nangmah na mu hi. Aw Topa, naupangte ziat le vei thei nai lo naupangte hehpihhuai om laitak Topa nangmah na thei hi. Kawlgam ading thu hong ngen ung ei Topa. Aw Topa, nangmah hehpihna, itna tawh kidim Pasian in Topa, na khut tawh Topa khatvei Kawlgam hong phonglo kik in. Aw Topa, a siacipsa Israel gam nangawn a phonglo kik thei Topa Pasian in. Aw Topa Pasian aw, guhkeu nangawn, aw Topa, galkap mihonpi a suaksak thei Pasian in nangman Kawlgam khatvei, aw, nuntakna hong piangsak kik in ci na tawh thu hong ngen ung ei. Aw Topa Pasian aw, nangmah in nek ding dawn ding nei lo na tate tungah na hehpihna hong tangsak in. Topa Pasian, omna khawl ding nei lo na tate tungah hehpihna hong tangsak in. Topa Pasian aw, pilna sang sin nading a nei lo naupang, ziat le vei thei nai lo naupangte tungah na hehpihna hong tangsak in ci na tawh thu hong ngen ung. Topa Pasian aw, nangman Kawlgam ading khatvei thu hong ngen ung. Tu laitakin na pawlpi mite sungah dam lo, aw Topa, dahna kahna tuakin, aw, Nu Ning San ahi zong, Nu Lunte hi zongin Topa nangman hehnepna hong piaksak ta in. Aw Topa, hih dahna kahna sungah Topa amaute khakham vei lua hi loin nangma thu sungah kihehnep zawhna tha hong guan in. Topa na tawh thu hong ngen ung. Halleluiah, Topa Pasian aw. Aw Topa, itna le hehpihna tawh kidim Pasian in Topa na tate thumnate hong dawng in. Aw Topa Pasian aw, nangma gam hi. Aw Topa Pasian, nangma pawlpi hi. Na phuhsa Topa, na sisan tawh na leisa pawlpi hi. Na tate in Topa nangma biakpiakna kong neih theih nading uh biakinn kisam ung. Topa, lampi hong honsak in. Aw, lampi hong honsak in Topa. Nang adingin lampi bing ci om ngei lo hi. Nang adingin Topa piang thei lo ci om lo hi. Nang adingin a haksa khat zong om kei Topa, na tawh thu hong ngen ung ei. Topa, ban vaite, engineering vaite a kipanin a kisam thu le late Topa nangman lampi hong honsak in ci na tawh thu hong ngen ung ei. Aw Topa, mabingte citizen tawh Topa awk lai, green card tawh awk lai, aw, zi samte, pasal samte, nu le pa samte a kipanin, aw, a awk lai Topa, ma kikhak khempeuh tuni in Jesu min tawh kihong ngiat ta hen. Topa na tawh thu hong ngen ung ei. Aw Topa, Malaysia, Thai, India a om ka mipihte uh Topa nangman hong phawk in, lamkal ah a nek a dawn a silh ding a ten ding le, aw, lamkal ah Topa nangmah hong phawk ngiat a Topa, aw, omna mun hong kepsak ta in. UN mabante lampi hong honsak inla, na tate tawh Topa hong khawm in. Topa Pasian aw, tuni hiah naupangte ading thu hong ngen ung. Topa Pasian aw, na sisan tawh na leisa hih naupangte tungah, aw, itna lianpi na nei a, hehpihna lianpi na nei na tate tungah pilna siamna hong piaksak in. Topa na tate tungah Topa, piangthak lote tungah pianthakna, aw, Jesu Gumpa Honpa hong sang ngiat dingin Topa na tate tungah lamna lungtangte hong lawnsak in. A sangkahna Topa thu um lo tuamtuamte tawh kithuah tak ciangin, aw Topa Pasian, tuate lamah zui hi loin nangma sungah Topa nungta tawntung na tate aw bittakin hong kepsak in. Lauhuainate pan hong kepsak in. Aw Topa, gitlohna tuamtuamte pan hong kepsak in. Leitung siatnate panin hong kepsak ta in. Topa na tungah thu hong ngen ung ei. Aw Topa Pasian aw, pilna siamna hong piaksak in. Lei pilna, kha pilnate hong piaksak inla, na tate tungah khanlawhna hong tungsak inla, na mizat ding mi tampi tak Topa hih sung panin hong piangkhiasak in. Aw, leitung bup ah na mizat ding, na khut bangah na zat ding, na khe ah na zat ding, na muk na kam bangah na zat ding, aw, hih khangnote sathau hong nilhsak inla, nangman thupha hong piaksak in ci na tawh thu hong ngen ung. Topa Pasian aw, nangmah in, O thauvui thautang lauhuaina te panin Topa bittakin hong kepsak ta in. Khawleikahte tungah Topa pilna siamna, o matut zawhna hong piaksak la, vision hoih, media hoihte Topa telsiam dingin, o khawlei sang naupangte ding thu hong ngen ung ei Topa. O Topa kisam financial sum le paite nangman hong kisik inla, a lamdangin na tate adingin na lianpi hong sem in. O galkap nasemte zong, kumpi nasemte zongin, o hih kote tawh hong khawm thei lo susi nasemte hi zongin, o Topa Pasian aw, buaina haksatna tuamtuam tawh hong kikhawm thei lo na tate zong ka phawk uh hi. Topa tuate omna mun ciatah na kem inla, o nangmah ompihna in mun khempeuh ah Topa om ahih manin, tuni na tate ading thu hong ngen ung ei. O Topa, ko tawh biakpiakna ka piakkhop theih loh hun amau tawh na omkhawm inla, a lungkiat hun, a thanem hun teng i tha hong guasak in ci-in na tawh thu hong ngen ung. Nisimin Topa sep a bawlna lawhcin daupaina hong piaksak inla, hun khat ciangin ko tawh kibangin Topa na maipha kong zotkhop theih nading na tawh thu hong ngen ung. Halleluiah. Topa Pasian, hih sungah dam lo, o mabing om leh Topa, o lungleng khuangai om leh hih sungah thanem mite tawh tha hong guasak in. Topa hih sungah na lianpi hong sem, Kha Siangtho omna munah lungnop suahtakna om hi. Kha Siangtho omna munah na khempeuh tungah suahtakna om hi. Topa nangmah Kha Siangtho hih biakinn sung, o na tate lungtang sungah na hong sem a thakin Topa, a ngei tawh kibang loin Topa nong lawnna thak, nong ompihna thakte hong musak in ci-in na tawh thu hong ngen ung. Ko tawh hong omkhawm thei lo tuni ka siapa uh Topa, o nangman hong kepsak inla, sathau Topa sa nel semsem na zatsak inla, cidamin Topa tung tun dongin Topa na tapa hong kepsak ta in. Topa Pasian aw, a genkhiatna thu na kammalte in vangliatna tawh kidimin mite ading nuntakna piang, a mite a kikhelsak Topa kammalte nangman na pia in na genkhiat theih nadingin Topa hih mun panin thu hong ngetsak ung. Topa Pasian aw, tuni in biakpiaknate sungah nangmah Kha Siangtho na hong sem inla, ka zak ding uh na kammalte a kipanin, o phatna biakpiaknate sungah Kha Siangtho nangmah zia le tong ban hong makaih ding deih in, Jesu Khrist min suang na khut siangtho mun sungah thu ngen hong kiap ung Topa Pasian aw. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Kal khat sung tawntung cing kem Topa tawh lungdamna i vek man a khut bengin a awngin a Topa pahtawi khawm ziahziah ni. Woo! Halleluiah. Halleluiah. Philippi 4:13na bang ci hiam cih leh, Khrist vangliatna tawh, Khrist vangliatna hangin hih thu khempeuh nawkzawh nading tha ka nei, a nei ka hi hi ci hi. Amen. Tuni na tua haksatna in a lamtawp hi nai lo hi. Tuni na tua natna in a lamtawp hi nai lo hi. Tuni lametna om lai hi. Topa na sem lai hi. Khrist vangliatna hangin kong cih ciangin ah na khempeuh piang thei hi ci, ci nang dawng ziahziah vo maw. Khrist vangliatna hangin na khempeuh piang thei hi. A ngai zaw in ah, Khrist vangliatna hangin. Khatvei lai, Khrist vangliatna hangin. Tua Topa khut bengin awngin a pahtawi khawm ziahziah ni. Woo! Halleluiah. Nang hang na khempeuh hi thei hi. Na khempeuh hi thei hi. Hong thahatsak nai man a piang thei lo om lo hi. Nang hang mittawte khua mu zo, kumpite kisia zo, upna tawh nungta hi. A piang thei lo om lo hi. Hey, hey, khut beng Topa pahtawi khawm ziahziah ni. Halleluiah. Na khempeuh Topa adingin a piang thei hi. Oh, halleluiah. Ka muhna, ka muhna bek tawh nungta kei ni. Ka theihna ciang bek tawh, ka theihna ciang bek tawh nungta kei ni. Woo! Ka sungah ka thei nong ompih. Topa ompihna, Topa hih theihna, Topa hih theihna a muang khempeuh Topa pahtawi khawm ziahziah ni. One, two, three, go! Nang hang na khempeuh hi thei. Hey, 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 hey! Halleluiah! Hong thahat. Praise Him! Praise Him! Hey, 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 hey! Nang hang mittawte khua mu zo, kumpite kisia zo, upna tawh nungta hi. A piang, khut beng ziahziah ni. Hey, hey, halleluiah. Whoa. Ka muhna bek tawh nungta kei ni. Ka muhna bek tawh nungta kei. Ka theihna ciang bek tawh zong nungta kei ni. Ka theihna ciang bek tawh nungta kei. Ka thei, ka sungah in a na khempeuh sem thei hi. Halleluiah. Hey, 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 hey. One, two, one, two, three, go. Nang hang na khempeuh. Woo, woo, woo. Halleluiah. Hey, hey, hey. Hong thasak pa. Hong thasak pa. Khazih hi e. A piang thei lo om lo hi. Woo. Nang hang mittawte in khua mu zo. Kumpite in kisiah zo. Pumna tawh nungta a piang thei lo. Khut beng ding ah. Halleluiah. A panpan khat vei Topa pahtawi khawm lai ning. Ka muhna bek tawh nungta kei ning. Ka muhna bek tawh nungta kei ning Topa. Muhna bek tawh nungta kei. Ka theihna ciang bek tawh zong nungta kei ning e. Ka theihna ciang bek tawh nungta kei. Ka sungah ka thei nong ompih. Kuate in Topa ompihna thei a? Na khempeuh na hih thei. One, two, one, two, three, go. Hey, nang hang na khempeuh. Woo, woo, woo. Praise, praise, praise. Hallelujah. Jesus, through Christ I can do all things. Through Christ I can do all things. Oh, kumpite kisiah zo. Upna tawh. Khut beng lian ni. Woo! Hey, hey, hey! Hallelujah! Hallelujah! I khut siangthote lamto kawmin ka um hi ci pulak khawm ni. Let's go! Ka um hi. Ka um hi, ka um hi, nang sung. Ka um hi. A um khempeuh in a upna tawh pulak khawm ni. Topa in na khempeuh sem thei hi. Topa in na khempeuh sem thei hi. Topa adingin a piang thei lo khat zong om lo hi. Ka um hi. Ka um hi. Oh, ka um hi, ka um hi, nang sung. Nang hang na khempeuh Topa hang hi. Khazih hang bek hi e. Are you ready to praise God? One, two, let's go. Nang hang mittawte in khua mu zo. Kumpite kisiah zo. Upna tawh nungta hi. A piang thei lo om lo hi. Hey, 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 hey. Hey, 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 shout back at me. Woo! Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Hallelujah. Hallelujah. Tuni-in ah Topa in ah maw, lampi om lohna lam bawl thei Topa hi. Tuni-in ah sehnel gam panin ah cik tui phulsak a, suangpi panin ah tui phulsak a, misite thokiksak a, tuteute mi ci le sa neisak kik Topa hi. Tuni-in ah na haksatna, na natna in ah lamto hi nai lo hi. Topa in nang ading ngimna nei lai hi. Topa in nang ading lametna thak hong pia ding hi. A um khempeuh in ka um hi ci pulak khawm lai ni. Hallelujah. Khut siangthote lamto ni. Ka um hi. Ka um hi, ka um hi. Ka um hi. Pulak zel lai ni. Ka um hi. Oh, na khempeuh nang sem thei ci Topa. Pulak zel lai, ka um hi. Hallelujah. Okay, diang kong sai na, diang kong sai na. Ka um hi. Okay, diang kong sai na, let's jump a little bit. Okay, let's jump in. One, two. Ka um hi. Hey, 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 hey. Great. Woo. Ka um hi. Ka um hi. Nang sung, one more time. Ka um hi. Ka um hi, ka um hi, nang sung. Khut beng Topa pahtawi khawm ziahziah ni. Hey. Hallelujah. Hallelujah. Topa Pasian, nangma khut ah na puaksa leitung khempeuh ka ngaihsut ciangin ah, aksite mu in vangingte ka za hi. Leitung khempeuh ah na vanging. Tua ahih ciang la kong sa hong honpa. Bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat Topa aw. Nang na lian hi. Pasian in a tapa haza lo in, Pasian in a tapa haza lo in, hong puak ka ngaihsut ciang um kei phial in. Singlamteh tung kei van lungdam tak pua hi. Nang le kei van lungdam takin hong puaksak tua Jesu hi. Oh, halleluiah. Sisan luangin i mawhna khempeuh hong paisak khin hi. Na mawhna khempeuh, na natna khempeuh pai khin hi tua Topa na. Hey. Oh. Tua ahih ciang la kong sa hong. Hey. Bangzah, bangzah na lian. Tua ahih ciang, tua ahih ciang kong phat hi Topa aw. Nang na lian hi. Nang na lian. Tua ahih ciang, tua ahih ciang la kong sa hong honpa. Oh, bangzah, hey, na lian hi Topa. Tua ahih ciang kong phat hi Topa. Hey, nang na lian hi. Kikona tawh Khazih hong pai kik ciangin hong ciahpih ding bangzah a nuam ding hiam? Tua ciang kiniamkhiatna tawh ka pia ding a, ka Pasian lian hi ci-in ka kiko. Khatvei lai kikona tawh, kikona. Khazih hong pai kik ciang. Oh, halleluiah. Hong ciahpih ding bangzah a nuam ding hiam? Bangzah ta a nuamna om ding hiam? Halleluiah. Oh. Tua ciang kiniamkhiatna tawh ka pia ding a, ka Pasian lian hi ci-in ka kiko ding. Hey, tua kong sa hong. Hey, bangzah na lian hi Topa. Bangzah. Hey, tua hi kong phat hi. Singlamteh tung kei van lungdam tak pua in. Sisan luangin ka mawhna hong paisak. Pasian in a, Pasian in a, a tapa haza lo. Nang le kei mawhna dingin a singlamteh tungah tuni-in a ei khempeuh, leitung khempeuh mawhna tangin a, a si tua Topa i lungtang sungah ngaihsun khawm ni. Tua Topa itnate ngaihsun khawm in a, tua Topa pahtawi khawm ni. Singlamteh tung. Oh, halleluiah. Halleluiah. Oh, hey, hey. Oh. Tua hi ciang na kong sa hong. Amen, amen. Bangzah na, bangzah na, tua ahi ciang kong phat hi Topa. Na phattak lua hi Topa. Na phattak lua hi Topa. Oh. Dancing my soul, dancing my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou, how great, how great thou art. Dancing my soul, dancing my soul, my Savior God. Oh, hey, hallelujah. Tua ahi ciang, tua ahi ciang, la kong sa hong. Oh, bangzah na, bangzah. Oh, ya ra la la la. Oh, kia ra ba se se. Oh, i sung pan phulkhia, i sung pan phulkhia kha late tawh Topa pahtawi khawm ding hi. Topa liatnate pulak khawm ding hi. Oh, la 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 la. Oh, kia la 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 la. Hey, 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 hey. Oh, na sunga awte tawh Topa pahtawi ziahziah hi. Hey, oh, kia la ba ba ba. Hey, shi la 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 la. Hey, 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 kia la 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 la. Oh, hallelujah, Topa liatnate pulak ziahziah hi. Topa liatnate pulak ziahziah hi. Hey, kia la ba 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 ba. Oh, shi la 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 la. Hey, kia la ba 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 ba. Oh, shi la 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 la. Kia la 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 la. Oh, shi la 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 la. Oh, ki la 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 la. Oh, ki la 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 la. Oh, Topa na sunga awte hong koihsak hi. Topa na sunga kha awte hong koihsak hi. Oh, pulak khia ziahziah in. Oh, sungkhia ziahziah in. Oh, na kamtuamte sungkhia ziahziah in. Topa in za hi. Hey, Kha Siangtho in na sem hi. Oh, ra la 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 la, ke shu la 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 la. Hey, pour it out. Ki la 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 la. Hey, shi la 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 la. Ki la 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 la. Kuria ra ka si la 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 la. Ki la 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 la. Ke se de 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 de. Hey, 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 ke shi la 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 la. Oh, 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 ke shi la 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 la. Hey, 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 ke shi la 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 la. Woo! Hi la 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 la. Hi la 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 la. Praise, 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 praise. Woo! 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 Hey, Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, tua Topa. Oh, awng in a khut beng in a pahtawi khawm ziahziah ni. Hallelujah, hallelujah. Oh, ra la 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 la. Oh, ra ma ma ma. Na lian hi, na bawlna i lamdang. Lo hi Topa, nang na lian hi, na bawlnate lam. Lamdang thulakpa vanglian pen Pasian tawntung kumpipa hi. Oh, hallelujah. Nang bang om lo hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi. Nang bang kua dang om kei ei Topa. Nang bang om lo hi Topa. Nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi. Nang bang om lo hi. Nang bang om lo hi Topa. Pulak khawm lai ni. Hey. Nang na lian hi. Hey. Na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Jesu, Jesu, a hoih pen Topa. Jesu lamdang thulakpa. Jesu lamdang thulakpa. Min khempeuh sangin, min khempeuh sang, min lianzaw kong pia uh hi. Kong pia. Ko tawh hong om khop. Lamdang hi. Jesu a hoih pen Topa. Jesu a hoih pen i Topa hi. A hoih pen i kumpipa hi. Jesu lamdang thulakpa. Min khempeuh sangin a, Pahtawi ding. I khut siangthote lam kawmsa na tua Topa pahtawi khawm ni. Oh, a lianpen kumpipa, a lianpen kumpipa hi. Oh, khatvei lai phat ding na kilawm hi. Phat ding na kilawm hi. Pahtawi ding. Khut siangthote lamtosa. Oh, na min siangtho pahtawi ung ei Topa. Hey, hey, nang na lian hi. Na bawlnate lamdang hi. Nang bang om. Praise. Hey, give him worship. Nang bang om lo. Woo! Nang na lian hi. Nang na lian hi. Na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Khatvei lai phat ding na kilawm hi. Phat ding na pahtawi ding. Oh, pahtawina khempeuh tawh kilawm i Topa hi. Phatna khempeuh tawh kilawm i Topa hi. Oh, phat ding na kilawm hi. Phat ding na kilawm. Pahtawi ding. Khut siangthote lamtosa hi. Na min siangtho, na min siangtho hong pahtawi uh ei. Wow! Nang na lian hi. Na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Woo! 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 Hey! Lamdang hi. Om bang om lo. Oh, na lamdang. Oh, na lamdang bawlpa Topa nang ahi ci ei Topa. Oh, ya la la la, pahtawina khempeuh. Oh, nang ahi Topa. Oh, ya la la la. Hey. Halleluiah. Lamdang, lamdang, lamdang lua hi. Mihingte ngaihsut zawh loh zah zongin a lamdang tua Topa hi. A lamdanna mihingte khuakin a cin zo lo hi. Oh, kia la la la. Oh. Na haksatnate sang zong Topa lianzaw hi. Na natnasatnate sang zong Topa lianzaw hi. Tulaitak na tuah, na vangik sang Topa lianzaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Oh. Nang na lian hi Topa. Nang na lian hi, na bawlnate lamdang, nang bang om. Woo! Nang na lian hi, na bawlnate lamdang, nang bang om, nang bang om lo hi Topa, nang bang om lo hi Topa, nang na lian hi. Topa khut bengin a pahtawi khawm ziazia ni. Halleluiah. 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 Hey. Lungdam ung ei Topa. Lungdam ung ei Kha Siangtho. Oh, halleluiah, halleluiah. Lamdang Topa, nangmah lamdang ngiat tei Topa. Tuni-in ah Topa kote in ka tel zawh loh hang un ah Topa, oh, nangmah na lianpi ko ading na sem khin na hih man ah Topa lungdam ung ei Topa. Ka kha sung uh ah Topa tel ka hih man ah Topa lungdam ung ei Topa. Ka kulhpite uh cim khin na hih man ah Topa lungdam ung ei Topa. Ka dahna kulhpite uh cim khin na hih man ah Topa lungdam ung ei Topa. Halleluiah, halleluiah. Lungkhamna kulhpite cim khin hi. Oh, na lungkhamna kulhpite cim khin hi. Na zawnkhalna kulhpite cim khin hi. Na natna kulhpite cim khin hi. Om khempeuh khut bengin ah Topa pahtawi khawm ziazia ni. Halleluiah, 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 halleluiah. Oh, halleluiah, halleluiah. Lungdam ung Topa. Phatna biakpiakna sungah nuamsa zungzung ung ei Topa. Nangmah hong tualbual na hih man ah Topa lungdam ung Topa. Ka neih lai hun khempeuh Kha Siangtho nangmah deihzia bang nangmah kaih ngiat ta la Topa. Oh, nangmah ompihnate nisimin a kitangsam ka hih man un ah Topa, oh, nangmah ompihna hong tuam ngiat ta in ci-in ah, oh, phatna pahtawina khempeuh, oh, nangmah bek hong piakna thu khempeuh Jesu khat bek min suangin ah kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Nuam ei maw ta zen. Topa ompihna i kha suakta ngiat hi. Halleluiah. Topa hong kithuahpihna nuamsa ngiat hi hang. Kum 20 bang a no suah ngiat ding Topa a tate hong lawng ngiat ta hen aw. Halleluiah. Topa phatna mah nuam zungzung e. Tuni-in ah Pasian hehpihna tawh cidamin ah maw tawh a pawlpi ah ka khatveina hong pai hing ci-in ah a om om khak leh na kim na pam na nung na maite na en dih ve ua le mi thak cih bang dan i mu kha zenzen hiam? Mi lui zong om tuang kha nge. Sia Thang Neu le innkuan sia nute zong hong dingto dih ua le. Jesu min tawh muak ziahziah ni. Sia Thang Neute bel a khatveina hi sam ken cin. Tuni Pasian kammal tawh eite tha hong pia dinga hong pai maw, Bowling Green ZTC pawlpi kem siapate innkuan hi ei. Topa in ah a pai lam in ah cidam takin hong puang mah bangin ah den ciang hunte khempeuh sungah zong a lamdang in ah hong kithuahpih lai ngiat hen la, Topa in ah siapa hong zang ngiat ta hen. In ha, Siamah Nuam Bawi zong khatvei hong dingto dih ua le, khutbetna tawh muang ni. Tuni in ah ZCC pawlpi tawh maw tawh Pasian a phat khawm a bia khawm dingin Topa in ah a tate hong puak ahih manin lungdam mahmah hang ei. In a gei-a te in ah na no sesak vun la, hong pai zelzel un a ci vo. Khatvei pai bek tawh lungkim kei hang ei, nih vei, thum vei, li vei, nga vei. Ciang pawlpi sungah khut kilen khawm ni cih Jesu min tawh kizawn hang. Tua ciangin ah khatvei maw tawh kei bel hun uk kei teh ka hun ka deih danin hong zang ning in, Topa in ah kei hong lawnna khat lala setset om in ah, worship sungin ah maw tawh ka khut pen hih ring finger ci ni in ah bang kici a le ei pau a thei keng in. Tua pen kha khat val ta khep thei lo. Ka home cell ah zong gen, siate kiangah zong thungetna pulak in ah mipi ah bel pulak lo. Hih khutte pen i ci a khep thei kei ve. Hih khut pen i ci dan a khep thei lo. Tun pen halleluiah khat nih thum hong ci ni in en gige vo maw. Topa lawnna pen no mai-ah lala setset. Khat, nih, thum. Topa hoih ngiat hi. Topa pen zani tuni a tawntung a kikhel ngei lo Pasian hi. Tuni damlote tungah damna hong pia Pasian. Topa in ah nang le kei hong lawn mah bangin no zong hong lawng ngiat ding hi lamen hi ngei. Kei pen hih tawh buai cih taka buai, temta zong tawng thei lo. Ka pasal kiangah, ka ta kiangah gen. Tua pen siavuan specialist tawh va kimu in ah, mai kalsuan ciangah ki-at ding cih zah dongah om tun Topa in ah ka khut hong khep theisak. Khut khep thei lo a, i ci lenglangpi a, ball pen tawi zong nop vetvet lo maw. Tuni pen a thakin ah Topa ompihna ka khansana hong pulak i ngei, Topa minthanna tang ta hen. Khai le guai, tuni in ah sumpi dong lo in ah, sumpite mai-ah bungah kikhia maw in ah, sumpi apna Siama Lian Nun hong neihsak khit ciangin ah, EC panin ah thuzaksakna pawlpi secretary in ah hong nei suak ding a, tua khit ciangin ah Siama Nuam Bawi, Rehoboth pana maw tawh Siama Nuam Bawi i teci panna ngai ni in ah, kei hong ding nawn kei ning in, teci panna khit ciangin ah, tuni in ah la pawl ngaih mahmah Hamon Veng home cell panin ah a ngaisuak hi ni in ah, Topa min tawh hong ding ding khempeuh khutbet ziahziah na tawh muang ni ei. Halleluiah. Topan piakkhiat theih nadingin ah, damna hi zongin ah, neihsa hi zong pia ahih manin ah, Topan minthanna tang ta hen. Tuni in ah i ngah khempeuh ei a hi zenzen lo a maw, Pasian a zong ahih manin ah, tuate i khenkhiat kik ding hun ahih manin ah, Topan ah i lungsimte hong suaktasak hen la, i lungsim sungah itna, itsikna om leh tuate khempeuh hong paihkhiatsak ta hen. Tuni in ah sumpi a khe kha nai lo i om leh zong suakta takin khe ding hi hang. Pasian mah hi zum nading om lo maw, kisuan nading zong om lo. Tuni in ah Pasian kiangah i paipih piakkhiatnate khempeuh Topa khut sungah apna a nei hi ni. Itna vangliatna tawh kidim ka biak uh Topa Pasian aw, nong hehpihnate kicing in, ni khat khit ni khat, kal khat khit kal khat, Topa ka nuntaknate uh nong cin nong kepna sungah Topa nangmah in, aw, cidam ludam in ah Topa sepna bawlnate ah zong hong kem in, aw, zonna vaihnate ah nangman thupha hong pia in ah, tuni nangmah biakbuk siangtho sungah kong pai uh ciangin zong nangmah in ah kote khut guak bek tawh hong paisak het loin, nangmah kiang pana ka ngah uh ahi Topa aw, sawmah khatte ahi zongin, citpiakna tawh ahi zongin, khutpham tawh ahi zongin, sawmah nih tawh ahi zongin, hong paipih na tate khempeuh le, tunin building fund a dingin ah a kihel na tate ahi zongin, mission a dingin a khenkhiate le citpiakna tuamtuamte Topa nangmah khut sungah kong ap uh hi. Topa na tate nong piaksa thuphate sungah, aw, hong khenkhia zo nai lo ka om uh leh zong Topa mailamah hong khenkhia zo ding na tate thupha hong pia lai ta in. Tuni nangmah mai-ah kong sunkhiatte uh Topa a sanhuai hong hisak inla, Topa Pasian, tuni in a etlawm mahmah dingin ah na biakbuk hong zem Topa na tanute innkuan li mahmah zong Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa nangmah amaute nuntakna sungah hih piakkhiatna, hih biakinn zepna hangin ah nangmah hoihna a muh semsemna uh hong suaksak ta in. Tuni nangmah mai hong zongin ah Topa nangmah mai-ah kong luikhiat uh biakpiakna namkimte khempeuh Topa nangmah mai-ah a sanhuai le a namtui hong hisak ta in cin, hong piate tungah Topa a zah a za tampi nong thuksak ding lunggulh in Jesu Khrist min suang apin thu kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen. Khat veivei. Pawlpite biakpiak kikhopna hun a nop laitak khawng in ah thuzasak a ding duakduakte pawl zong. Halleluiah. In bangci dia feel ngoh ve aw cih dan deuh pian khawng om thei maw? Ahi zongin lah lam khat panin ah ci kawikawi le hang lah, hih dan khawng i zaksak ciangah pawlpi mite in thu thei in transparency i cih maw? Pawlpi vai khat ah hong om kawikawi zel ahih ciah na a hoih tuah kawikawi hi e cih, i kibuk tuah siam ding hi mah in cia guai. Cih tua kam masa in hong gen nuam photphot ing e, thu hong zasak kei, zaksakna om ngei kei mawk le lah a pawlpi thu lah bangmah kithei ngei lo cih om zel thei maw? Zaksak hong tam lo leuleu le lah hong hi lo zel cih khat hi in ah, zaksak dingin ah, zing ciangin ah mate hi pawlpi dahna vai-ah Nu Ning Sante in ah mate zingsang, zing nitak nai 7 pan a kipan dingin ah tua tengah dah tutpihna, hehnep tutpihna om ding hi cih tua masa in ah hong zasak ning. Tua ciangin ah Thursday ni in ah i biakinn vai tawh kisai building committee lamten bante, a loan officer ci ni, bante tawh kimuhkhopna nei in ah tua tengah a thu a bel Pasian, i thungetna zong Pasian hong dawng toto in ah thungetna tawpsan lo in hi to lehang, i sum, Pasian thupha tawh i sum neih le a hong loan ding zah a bel lem ci mai ni mate. Gentehna i leitawi ding zah 10 hi dingin ah ei sum neih zah 10 bang hi leh, 20 tawh a kilam zo ding bang hi leh 10 tuak 50-50 pen lem ahi zonga ban vai-ah, biakinn vai-ah hi takteh amau deih ah pen teng 6 tungsiah ci ni, teng 6 tungsiah peuhmah kha 6 kai ci phial maw le, ka theihkhelh kei leh amau reserve fund neih kul ci-in maw. Tua ciangin bangbang ahi zongin ah ko la hih ciangah deih mahmah hi mawk in, tua hi takteh hih reserve fund pen a zon tawm dingin ah hong bawlsak thei le uh cin i biakinn kipan thei ding hi hang ci-a kigen hi in maw. Tu takin ah ahih leh ci-in ah loan officer pan zong amau i underwriter te, amau i boss lam panin ah reserve fund a cih pen a teng 6 ding pen ci ni. Tua pen bangbang ahi zongin ah na na phu ning, no zong bel hih a leitang bawl man ei pau in ci ni in ah, ei pau in ci ni, ei tel, ei zat deuh in ah a foundation ding maw, a foundation dingah pen tam bei lua, million 2 bang bei ciangin ah tua ding tang, gentehna a foundation bang a tawm man a hong bawlsak thei ding a om leh tua na zong kawm un la, ken zong hiah ka boss te maw, ka boss te na na phu ning cih dinmun ah a kinusia phot hi hang maw. En tua ciangin ah lam khat panin ah progress khat hi cih tua progress report maw. En tua khat hong zasak ning in ei, tua ciang zong bel thuzaksakna thuhoih thunamtu hi phot hi cih tua hong zasak masa nuam ing in ah tuni zong thuzaksakna thuhoih thunamtu tampi om ding hi, limtakin na na ngaihsak un cih in ah pawlpi makaite i meeting na tuni pen a ngeina bang lo deuh khatin mate, a meeting kah teng bang a min in hong sim phot zenzen dih ning in ah, meeting kah lakah Sia Piang, Siamah Cing Neu, Siamah Lian Nu, Sia Thawng Lam, Upa Mang Suan, Upa Hau Khan Thang, Upa Tual Khan Suan, Upa Kap Khan Cin, Upa Lal Than Lian, Upa Khawm Khen Mang, Upa Abraham Lian Khual, Upa Pum Khan Kha hi in ah hong kah thei lo ahih leh Upa Ci Tuang, Upa Luan Mang, Upa Suan Lam maw. In ah tua teng hi in ah thu kikup lakah a thupi mahmah vive hi in ah, a khatna pen i mopawi i neih tak ciang a beisa a i paidan khat tawm khat en pha lehang ci-in ah ngaihsutna kinei ni. I pawlpi in ah paidan nam nih, kiten dan marriage maw, kitenna mopawi nam nih a neih sung panin ah mopawi a kibawl tak ciangin ah ei kikhopna biakinn a zang dingte maw, ei kikhopna hih ZCC kikhopna biakinn a zang dingte pen biakinn kawm man le kipah lungdampihna dollar 500 pen a ngeina bangin ah piaksak ding cih kizomsuak in ah service kibawlsak ding. Tua ciangin ah a zenzen in ah i pawlpi kiten zia nam nih veve sung panin ah khat zawzaw hi in ah, a nih phial ahi zongin ci ni in ah a kiteng dingte in ah hih biakinn zang lo dingin gentehna hotel, Hilton Hotel khawngah a bawl ut mawk leh ci mawk ni, a bawl utte in ah biakinn sam man, ahih kei leh mun le mual kawm man pen pawlpi in ah kivaihawmsak zo lo dingin ah lungdampihna dollar 500 bek kipia ding cih tua maw. In tua ciangin ah a beisa dan in ah mokhak lam ahih leh, a beisa dan mah in ah mi khat, numei i khakkhiat a om leh dollar 200 mah tawh kikhakhia ding hi cih tua. Tua ciangin ah a nihna Liakhup Sianvung i mopawi bawl ding ngetna maw. Liakhup Sianvung in ah Mr. Kelvin Michael Forbes tawh pawlpi mite mai-ah pumkhat suahna ding a ngetna hong piakna pen amau nget bangin ah kisang hi. A ni ding pen November kha 30 ni sun nai 2 maw. A mun pen Twisted Cedar Farm ci-in ah Lebanon ah, a mun, a leisa pen 4464 hi in ah, tua tengah Lebanon ah a mun Biakinn ahi lo maw, kitenna mun khatah nei ding uh hi. Tua ciang a kitengsak ding pen Sia Piang hi inah, hih tengah pen siate inah hun bawl ding dan hong makaih ding. Tua ciangin ah pawlpi mite zong mi 50 bang, mi 50 tak bang hong sam uh ahih manin maw, limited ci dih a. Mawtaw zong a sensangte limited dan hi na. A limited a 50 bang hong kisam ahih manin ah, ahi thei ding kuamah cih om tuan lo maw. Ei pawl pen lam khat pan ci leh i kisap hang lah kipai khin tuan khol lo ahih ciang maw, pai vek ding cih dah a pai thei ding tengin ah kei kiangah min sazian hong pia leuteh cih tua pen September kha 20 ni mai kal sungin ah kei kiangah a pai thei ding ten ah hong pia leu cin cih tua hong ngen uh hi cih tua bang hang hiam cih leh a reservation na ah a mi phazah thei ut uh hi cih tua mate. Tua ciangin a pai thei ding ten ah i ngeina puan, i ngeina puan silh tek ding hi cih tua hi, i Zo puan ci ni maw. Tua ciangin ah ZCMF le ZCA khawmpi a sum saziante kiciamteh zo ta hi cih tua ciaptehna tawh kisai in ah ZCMF khawmpi ah sum bei vekpi pen 20887 hi in ah, mipi kiang pan i kaihkhop pen 18578 hi in ah, pawlpi pan a fund a kisawk pen 2387 hi. Tua ciangin ah a nihna ah ZCA khawmpi Charlotte a i paina a pawlpi sum i zat sazian pen 12582 le pia 18 maw. Tua ciangin ah a lina ah pawlpi mailam ah pawlpi hong gol semsem ta ahih manin ah ci in ah pawlpi pen budget dan khat in ah i len theih tak khak leh cih kisinna in nei in ah ci in ah budget committee bawl ding hoih kisa in ah upate in ah vaihawmte in maw. Tua tengah a committee dingin ah Upa Mang Suan, Upa Tual Khan Suan, Upa Thang Sian Tuang, Upa Cin Suan Lam le Sia Piang hi dingin ah, tuate i sep ding pen hih budget committee in pawlpi sungah kum khat bup ai ding budget hong gel ding uh a, tua budget gelna pen pawlpi kumcin khawmpi, kumcin conference ciangin ah puahna, behlapna le kipsakna kinei ding hi ci. Amau i gelna bangbang a zat ding, sep ding hi pah lo maw. Kumcin khawmpi ciangin ah kipuah thei, kibawlpha thei hi cih tua, tua ciangin ah hih committee theih dingin ah committee ah pawlpi president chairman sem ding, pawlpi sungah panmun kikhekna zui-in budget committee zong kikhek thei ding hi. Ci in ah tuni in ah a ngana tuni in ah ei tawh hong kelkhawm Sia Thang maw. Sia Thang pen i pawlpi min tawh i lungdampih mahmahna ci ni, love gift. Ken bel ei pau in ah itna lahna ci neng nang se kai ve maw. Itna lahna in ah i pawlpi min tawh den ciangin ah dollar 300 le a dasi man ding ci in ah, a TA ci mai ni, 100 pia lehang cih ei pawlpite in vaihawm hi cih tua hi, hong na sansak ding zong a kigen nuam hi hang. Tua ciangin ah October kha 25 ni a guk, thukhensatna a gukna ah October kha 25 ni, 27 ciangah i pawlpi a cialpi ah thugen dinga i cial Sia Paul Khai Pu Australia pan maw, Australia pan a Paul Khai Pu pen tua i cialpi sung maw, i cialpi sung pen hotel a tungsak ding cih tua gelna kinei in ah Sia Piang in hotel na vansak ding hi. Hih ciang pen nambat guk hi in ah tua khit ciangin ah pawlpi thu kikupna om lai in ah sia siamah teng pen no na na pusuak phot un ci in ah kipusuaksak hi ci. Tua pen bel lam khat panin ah pawlpi a kinawlkhinna hi lo maw, siate in lam ahi zongin ah kuamah kinawlkhinna hi lo in ah, pai zan dan a hoih zaw tam cihna hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sermon bel sam khol ken ka kilungsim a om velval khat om ahih manin gen beh na dia. Pawlpi cih pen, pawlpi lutang pen Khrist hi in ah, eite pen a pumpi nate hi mah bang kei khiat dan lian pen bel i siate pen a taklam khut ci mai ni. Pawlpi upate pen a veilam khut hi in ah, hih ci-in koih lehang, hih ci lian kituak lian. Ahi zongin ah hih lam a pai le kihei lehang hiah semkhawm hih ciang pen om maw. Tua ciangin ah siate hih lamah, hih lamah om maw. Tua dan a i sepkhop ding tampi om ding, i sepkhop loh ding zong om kiaukiau ding hi cih tua. Tua action khong tawh kilak gawm a ngei mate. Action mah kitel thei in den thawng ciangin ah. In tua ciangin ah tua tengah pen bangbang ahi zongin ah ci-in ah, i sepkhop ding, pawlpi upate bek i sep ding zaw deuh ci ni, tua khatah kikupna kinei in ah, bangbang ahi zongin ah, i pawlpi sungah i siate i kalsuan zia cih khat review na kinei in ah, khatna ah Sia Thawng Lam bang pawlpi sungah full time in ah pom ding vai cih kikupna kinei in maw. Bang hang hiam cih leh hih pawlpi sungah khangno sia a kizang, a kum in ci lehang kum 10 val bang ahi Sia Thawng Lam pen Pasian le pawlpi a dingin ci taktakin a kipiakna, a sepna le a hanciamnate manpha thupi kisa in ah, pawlpi upa vaihawmte in zong hun bit a nasem full time minister dinga san pom dingin kicingsa ahih manin ah, pawlpi i hun bit nasem a sal le kipsak ding hoihsa in kithukim hi. Sia Thawng Lam pen pawlpi pualam company ah hun bit nasepna panin ah tawp tuan lo dingin ah ZCC pawlpi sungah full time minister dingin ah a kipom ahi hi. Pawlpi panin ah khasum pen dollar 1000 tawh a kilen hi cih tua maw. In, lam khat panin ah ama i kipiak zawhnate tungtawn in ah i pawlpi a dingin zong mailam ah mate, mailam ah i pawlpi a dingin ah nasep hoih tampi, ahih kei leh i khangnote zong tampi tak hong om to ding ahih manin ah, hih dan in ah i sep i pattah theih ding om ding, gentehna in ah tuhun ciangin ah a pualam a company a semte bang a tawm pen dollar 5000 a sang lo ki-om nawn lo, pawlpi panin ah full time hi leh zong tua zah ding hamsa mai thei dingin cih bang tawh, tua dan in ah ngaihsutna tampi om manin ah tua bangin ah a kisem hi cih tua, tua ahih manin ah tuni a panin ah, minister sung pan ahi zongin ah mate, siate sung panin ah full time li om ung kicih giapgiap ding hi ta hi cih maw. Tua ciangin ah, amah zong full, in part time cih dan hi nawn lo maw. In amah pen kipsakna cih zong a kul nawn hi tuan lo maw. In hih teng ah i tangko ciang a kip ta hi cih. A kizangsa ahih manin ah a sepsa teng mah a sem ding hi lel maw. Tua ciangin ah a nihna ah, i pawlpi sungah i minister-te pen khuahun zui in ah kalsuan zia tampi zong om. Hiah lawmten sum met, datsi man khong khangsaksak lai ciangin ah ci-in ah, siate khasum etna ci-in ah kinei in ah, ZCC pawlpi sungah sia siamahte, pastor-te khasum etphatna kinei in ah, sia siamahte khasum bul base pay pen bek kipuah in ah, mi khat ciangin ah dollar 200 tekta tawh kikhangsak hi. Hih pen October kha 24 a kipanin ah, a kipia ding ahi hi ci-in ah, a ngahna sa uh omsa panin ah, dollar 200 ta kikhansak hi ci. Mailamah hih payroll tax le bang hiam teng tawh a detail in ah hong zasak ning in, kua in bangzah ngah, bangzah ngah cihte in ah, tu in ah pen a beisa a, a ngah zah uh panin ah mi khat ciangin ah dollar 200 ta khang hi cih ciang tua ken hong zasak ning maw. Tua ciangin ah hih mailamah i pawlpi sungah i bang khat, i sep ding awlzia dingah company ahih kei leh mundangah full time nasep tawh kisai thukhensatna nambat 9-na maw. Company ahih kei leh mundangah full time nasep tawh kisai in ah a kopa pawlpi sunga hun bit full time le hun khen part time ah a kicial sia siamahte khasum vai maw. In tua pen, tua a semte i hoihsak hi photphot ei maw. In khatna, pawlpi pualam company ahi zongin ah mundang khat peuh ah full time nasep tawh a thuah in ah ZCC pawlpi sia siamah khat i pawlpi pana kipia khasum pen, a thuah in ah ZCC pawlpi sia siamah khat i khasum pen dollar 1000 tungsiah khang thei lo ding hi. Pawlpi pualam a ahih kei leh company, pawlpi pualam a company ahih kei leh mundanga full time nasepna pan tawp ahih kei leh nusia in pawlpi bekah full time na hong sep ciangin a khasum pawlpi in ah en kikin kipuah pha ding hi cih tua pen i pawlpi sungah full time lah hi ding, company ah lah full time a sem, full time mun nih a semte maw, tuate tawh kisai hi cih. A nihna, i pawlpi sungah part time minister dingah a kila sia siamahte i khasum, kha khat khasum pen, sia siamahte i kha khat khasum pen dollar 500 in ah kipan dingin ah, Part time ah a kisan lai, part time ah a kipom lai khempeuh, a kipom lai teng a tam pen dollar 1000 val khang thei lo ding hi ci-in ah, part time ahihna le full time ahihna i khenna hi cih tua teng kei hong zaksak theih, tua teng in cin, hiah sia siamahte khasum tawh kisai in ah amah pay tax cih khawng om in, payroll, FICA tax cih khawng tuate pen i pawlpi pana sum a kizang veve zong hi in ah, ahi zongin ah tuni hong zasak nai kei ning in ah, mailamah hun hoih, hun dang i zaksak hun om ciangin ah hong zasak kik ning cih tua ken kei hong zaksak theih tua teng hi. Lungdam e leh. Halleluiah. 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 Tuni-in ah hih tengah hun hoih hun manpha hong gelsak i Topa Pasian tung le hun hong pia i siapa hi zongin, hiah sia siamah, pawlpi upa a kuamah peuh, no teng khempeuh tungah a masa in lungdamna hong ko ing. Tua ciangin ah Bowling Green ka om lai-a ka pastor pa Sia Sawm Thangte innkuan tawh ka kituahkhak mahmah zong angtang ing. Siate innkuan tawh tuni kimukhak ahih man lungdam ing. In ah kei pen hun tam hong kipia lo ahih manin ah, zong nong theihsa uh hi lel in ah, dangte pai kei ni in ah, ka gen nop mah hong gen pah ciatciat ning. Teci panna hi lo in ah, Pasian in ah thugen ding khat hong pia ahih manin ah, hun ka nget ciang siapa in ah hun tomno hong pia ahih manin ah tua hong gen hi. A beisa kum nih kum thum lai khawng khat in ah nakpi takin ah Sani thungetna ah, thungetna sungah Topa in ah hong piak message hi. Tua in pen bang hiam cih leh i theih ngeisa, i zak ngeisa ahi cidamna, khansauna thupha. Bang hang Topa aw, ka u ka nau ka mipihte khangcing nai lopi in ah nungak tangval lai, nupi la papi lapi in ah hong nusia ciatciat in ah ko bang hang khitui luangin om ka hi uh hiam ci in ah nasa mahmah in nakpi takin ka kah ciangin ah Topa in ah hong hopih in ah, no, na mipihte adingin ah zong cidamna khansauna thupha a om hi. A deihten la ta hen ci. Halleluiah. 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 Tua ahih manin ah tuni kong puak thupha in ah khansauna, khansau genthei, silah nungta hi lo in ah khansau nuamsa dinga Topan hong thalawhsaksa pen a lakhate adingin ah tuni in ah khansauna thupha hong phuang kik dingin ah Topan kei hong sawl hi. Nang le na innkuan adingin na la ta in. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih thu pen, Sia Do Khup bangin ah laibu a bawl in ah saklam ah, Lai Siangtho sangte, kumpi sangte nangawn ah kisin in ah i zakzaksa, i theihtheihsa hi. Ahi hangin ah bang hang en a thu in za in ah thei napi hang, bang hang ei sisi, bang hang ei kum, Lai Siangtho in a tawm pen kum 70, kum 80 bang nungta ding ci napi in ei kum 20, 30, 40 khawng a si. Mulkimhuai mahmah i u i nau sanggam tampi takin hong mual hong liamsan. Tua ahih manin ah tuni in kei pen, a lamdan in ah khatvei hong khuang kik hing. Halleluiah. Halleluiah. A lamdan in ah khatvei hong khuang kik hing. Tua ahih manin ah ei, nungkal sawn in ah Tulsa ah ka sanggampa, ka papi tapa kum 44 Thawngpian khual in hong nusia in ah, 2017 mah in ah tua a sipa i a u lian tangval khat mah kum 44 a phak lian mah in ah hong si leuleu in ah, ko innsung bangkua pen hong thei, hiah veng le pamte zong tampi tak om maw, U Mangbawite, Didimte a kipan a kuamah peuh hong thei tampi tak om. Khanglai vive in ah ka sanggamte, tangval a hong sihsan tampi tak om in ah, kidah mahmah in ah, kikhitui luang mahmah hi. Keimah banga, a khansa kha khat le nih na om khak uh leh, tuni in ah Topa in ah hih khansihna panin nang hong suaktasak hen la, nangma khang le nang i generation ah Topa in ah nuamsa khansauna thupha hong pia ta hen. Tua hi in ah, tua i khansau theih nadingin ah Lai Siangtho in Efesa a lian 6 a neu 1 panin ah 3 a kisuahsak theih leh hong suahsak thei le uh cin cih hong thum nuam ing, media lamte. In ah Efesa a lian 6 a neu 1 panin ah 3. Tate aw, na nu na pate uh thu na man ding uh Khristian ngeina hi a, ahi ding mah ahi hi. Thupiakna a lian khat in na nu le na pa zahtak in cihna hi a, khapna thu tawh kizom pahin zahtak lecin nang a dingin thu hong hoihin leitungah na khan a sau ding hi, na ci pah hi. I simkhiat a kammal Topan thupha hong piaksak ta hen. Hih tengah khansau nadingin ah nu le pa thu mang dingin nu le pa zahtak ding cih pen i zakzaksa, i theihtheihsa, nute nisim, pate nisim khawngah a kigengen hi in ah, tuni in ah a thakin ah kiphawk kiksak nuam hi hang. Tapidaw hi napi hangin ah i nu i pa pen zahtak ding zahin kizahtak zo lo. I sanggam milim bete, a dang a tuamtuam, biakna dang tuamtuamten zahtak na siam zaw ahih manin ah lei thupha hauhna le khansauna pen amau gengen kul lo in ah na nei uh in ah, Japan-te bang kum tam nungta lua in kum 100 val tam pian ta ahih cianga cin a lung uh bang a kham zawsop na hi zaw hi. Tua ahih manin ah ei Khristianten bang hang hih haksa sa in ah, bang hang ei tangval nono, pa pila nono, i zi i tate nawi ne lai kim lai, ta nawi ne lai kim lai, bang hang en nusiasia i hiam i cih tak ciangin ah Khristian i hih hangin ah nu le pa zahtakna zo lo i hih manin ah tuate khatvei a kiphawk kiksak hi hang. Kong it sanggam khangno, a diakin khangnote khat veivei ciangin ah i lungkia in ah mate, ei le ei nangawn zong depression ci in ah lungkia in ah sihnopna lungsim, suicide spirit in hong ukcip in ah i mailam ding kalsuan ngam lo zah dongin i omna panin ah tunin i suahtak theih nadingin i pianna i nu i pate a zahtak siam ding Topan thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah hih pen leitungah i pianna i nu i pa zahtak ding le kha lamah dena upa pan thuzaksakna a gensa mah bangin ah kha lamah i siate nisimin kha an hong vak den, biakinn ah pawlpi ah kha an hong vak den, i sia siamahte zahtak dan pen siam nai lo lua i hih manin ah tua teng panin ah hamsiatna tampi tak kingah hi. Tua ahih manin ah hih pawlpi bel nasia mahmah in ah siate khasum zong 200 tak na khan na hih manun ah nasia hong sa mahmah ing. In ah a zahtak siam zaw lai dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. Bang hang hiam cih leh, Buddhist ten ah a phungzite uh, a kadawh dante uh pen ei Kawlgam pana khangten i vekpi a i tel zawksa ahih manin ah tuate zahin zahtak thei hi lehang khansihna pen hong tawm zaw mahmah ding hi ci-in lamen ing. Lai Siangtho tungtawnin ah kong gen hi. Topan ah a telsiam dingin thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah tua lam khat ah pai ni in ah, tua khit ciang thu nihna ah pilna. Pilna na neih leh na khansau ding ci-in ah Paunak a lian 9 a neu 11 ah gen hi. Pilna na neih leh pilna in na khang hong khan ding a, na nuntakna hong sau ding hi ci. Tua ahih manin ah pilna kisam mahmah in ah leitung lai pilna nangawn pen i neihsa i lamsa khempeuh beizah dongin kizong nuam phial in ah tu hun ciangin ah hahkatin i tate pil ding deih in ah ei nu le pa bang lai thei lo, pau thei lo pi mah gamdang teng uino gam phula phula hih tengah kipai kei, i tate mailam ding i khualna ahi na, pilna deihsak mahmah. Tua pilna pen Paunak sungah bang ci, pilna pen kham le ngun sangin zong hoih zaw pek in ah, na neihsa khempeuh na beilawh zongin pilna nei lecin zonhuai zontak hi ci-in ah hong hilhna tampi tak om hi. Tua ahih manin pilna nei leh i khansau ding. Leitung pilna neite nangawn zong ei pilna nei lo, lai thei lote tawh kitehkak leng na i sepna bangah kikhai mahmah. Pilna neite tawldam napi-in a sum uh tamzaw. Ei pen i thatang deihtaka hanciam in ah i hih hanga ei i khasum tawmzaw, kikhai mahmah mate. Tua hi in ah pilna pen a thupitna hong langsak hi. Tua ahih manin ah pilna na neih leh na nuntakna na khansau ding ci mawk hi. Tua pilna pen Lai Siangtho in hong gen nop pilna pen bang hiam cih leh ken tuni in ah i hun tom ahih manin ah, Paunak a lian 10 a neu 27 ah Topa zahtakna in khansausakin migilote khansi hi. Tua pilna na neih leh Topa zahtak thei dingin tua Topa na zahtak leh na khan hong sausak ding hi. Tua ahih manin ah Topan khansauna thupha i lak theih nadin pilna zong a lunggulh thei dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah Lai Siangtho in a gen pilna pen, Paunak a lian 8 a neu 11na sungah bang na ci hiam cih leh pilna ahi kei mahmah hong zong un ci hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Pasian ngiat kodai pen pilna hi ve. Tua hi cianga i khan a sau nop leh pilna zon kul. Tua pilna i deih leh kua zong ding? A nungta Pasian i zon kul hi. A nungta Pasian i neih kei a leh pen leitungah sum le pai deih in ah zan thapai zan hakin sum zong hi hang. Tuate in ah i cin tuiguh hong tepkang in ah, i thate bei in natnate kingah in i khante tom hi. A diakin ei mite bang zan nasep sum tamzaw ahih manin kidelh tantan hi. Tua ahih manin ah, pilna taktak ahi Pasian a zong thei dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi in ah Johan a lian 14 a neu 16na sungah, Kha Siangtho nei lecin tua Kha Siangtho in thu khempeuh hong hilh ding hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah i khan a sau theih nadingin ah Kha Siangtho kisam hi hang. Kha Siangtho nei lopi in ah pai muaimuai i hih manin ah, sum i zong a bang i hih zongin ah i cidamna tawh kituak kituak lo kithei lo. Nu le pa zahtak le zahtak loh ding, kha lamah i siate zahtak le zahtak loh ding, nuntak dan ding zong kitel cian lo in ah i ut bangin ah kipai in tua tengin natna hong ngahsak in ah kikhansih hi. Tua ahih manin ah, Kha Siangtho nei hi lehang tua Kha Siangtho in i zawhzawh loh tua gamtat hoih, nu le pa zahtak theihna, siate zahtak theihna cihte pen Kha Siangtho in nang hong huh in hong makaih in hong zawhpih ding hi cih hong gen nuam ing. Ka Lai Siangtho tawpna dingah Galati a lian 3 a neu 13 pan 14 tua hong sim nuam ing. Sing tungah a kikhai mi peuhmah Pasian samsiat mi ahi hi na ci ahih manin, eite adingin Khrih in samsiatna a thuak manin, thukham zuihlahna hangin Khrih in samsiatna a thuak manin, thukham zuihlahna hangin samsiatna panin eite a hong tankhia ahi hi. Khrih in eite a hong tatna pen eite in i upna hangin Pasian in a hong ciam Kha Siangtho ngahin, Pasian in Abraham tungah a ciam thuphate zong Jesu Khrih hangin Gentile mite tungah a kipiak theih nading a deihna ahi hi. I simkhiat a kammal Topan thupha hong piaksak ta hen. Ute naute, khansih theih nadingin ah thu tuamtuam tampi tak om hi. I nu i pa in natna hoih lo a neih leh a taten kiluahsuk in ah, sikhang ahi zong, lungtan natna ahi zong, cancer ahi zong kiluahsuk in ah kisi thei hi. Ahih kei leh, hih Lai Siangtho tungtawnin ah hamsiatna a thuakte zong khansih. Tua hi cianga tua i theih loh, i nu i pa, i pi i pu, hua khang pek panin ah i theih zawh loh, mawhna, khialhna, hamsiatna pana, a tawpna Pu Adam khang pana thuman lohna, hamsiatna pana i luahsuk ding, khansihna panin i suahtak theih nadingin tuni-in ah Jesu Khazih in ah singlamteh tungah hong puaksak khin zo hi cih pen nisimin ah kiko in ah, cuaicuai in ah, Jesu in tua hamsiatna ka ngah nading kamsiatna, khansih theihna, kamsiatna, ka nu ka pa thuman lohna, ka pi ka pu thuman lohna pana, ko Pu Adam khang pana thuman lohna pan suahtak nading Jesu in hong sepsak khin zo hi. Tua hangin upna, Khrih in eite a hong tatna pen eite in i upna hangin Pasian in a hong ciam Kha Siangtho ngahin, Pasian in Abraham tungah a ciam thuphate i ngah theih nading ci. Tua upna i neih leh tua Kha Siangtho hong kipia in ah, tua damna, khansauna, Abraham thuphate hong kipia thei hi cih pen nisimin ah, kiko den a, pulak a upna tawh i lak dingin ah tua pen kideihsak hi hang. Tua ahih manin ah khangnote in ah, khangnote ci pong ni in ah, mate, i vekpi in ci ni. In, i nungak i tangval lai in ah, i khan lai in ah, lawmngaih thu ah, zawl thu ah, citak loin, zuau in, khem in, ahih kei leh ta le nau khawng nei in ah, nau khawng phiat in, susia in, ut banga gamta in, tua khit ciangah en innkuan i lam takteh zi hoih ta hoih deih in ah i hih tak ciangin ah, eite khang tungah pen i tate, i it penpen i zi, i it penpen i pasal pen moi milmel in ah, tua dan in ah hong paisan, hong mualliamsan cih dan hamsiatna pen, tua pen a kiluah suksuk. Ei khang mah i sep kei leh zong, kua i pa khangah, i pu khangah, tua dan a kiluah suksuk hamsiatnate nangawn panin ah Topan tunin nang hong suaktasak nuam hi. Halleluiah. Halleluiah. I luah suksuk tua hamsiatna pan suakta nuam, sak nuam in ah tu mahmah in ah zong, nang le kei zong mate, Pasian zahtak kihta in, i nu le pa a zahtak kihta in ah, i zi i ta tungah thuman citak in ah, mulkimhuai gamtatnate, mate, dena Bible study ah a kigen mah bangin ah, pawlkhatte pen kineih in ah Pasian thuzui mahmah dan khat a om napi in ah, a taktak ciangin ah mulkim het lo in ah a na gamta tampi tak om in, tua hamsiatnate pen kiluahsuk in ah tua in khansihna hong piangsak hi. Tua ahih manin ah tua i thuman zawh lohna khempeuh panin i suahtak theih nadingin ah Jesu Khazih in tuni in a good news pen, Jesu Khazih in nang le kei ading singlamteh tungah hong thuaksak khin zo hi cih good news hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Jesu hong thuaksakna upna tawh, Galati a lian 3 a neu 14, upna tawh na san leh Kha Siangtho hong kipia ding, tua Kha Siangtho in tua nang tunga na zawh lah teng, i gamtat lah teng khempeuh pen hong huh, hong panpih ding, tua in hong nuntakpih, hong kalsuanpih ding hi cih kigen nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah na mailam ding kihta a, mate, aw kei si nuam mai ing ci a, a letmiauh na om kha hiam? Ahih kei a leh mate, aw kei ka natna pen hoih het lo, ka nu'n zong tua nei, ka pa'n zong tua nei ahih ciangin kei zong tua natna nei in ah, ko pen bel kum tua zah kan a kheng ngei lote hi ung a, kei a zong naih mahmah ta a ci giugiau khawng na om khak uh leh, tuni in suahtak nading lampi om a, Galati a lian 3 a neu 14, deihtakin a upna tawh na kiko in, na cuicaw inla, nuntak cidamna, khansauna thupha, nu le pa zahtak theihna, siate zahtak theihna, Topa'n tua cidam khansauna thuphate hong pia ding hi ci-in ah tuni in ah tomno khat in ah hong gen nuam ing. Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Hamon mual pana hong taksuk kelkel daitui bangin ah la hong sa Hamon vengte lungdam mahmah ei maw. Tuni pen damna ut hiam, Bethsaida bua gei-ah damna ut hiam cih la hong sa Hamon veng khempeuh tungah lungdam, Topan hong zatsak semsem ta hen. In Pa Khaipi le Nu Cingpite i nauhsong Hamon muang tawh hong ding zong hi kha dinga um ing ei. In tua khit ciangin ah Siamah Nuam Bawi tungtawnin ah zong maw taw cidamna khansauna cih tuni-in ah eite in ah zakhai ahih manin ah tuni hong kikhawm khate, online pan hong en khate pen mi hampha hi hang ei maw. In tua bek tham loin ah tuate sangin ah zong ci ni, a mi neu mahmah napi in ah a aw pen selsel ciat in ciang hong pai lai ding hi. Tuni pen Cing Neu le Thang Neu te ni. Kei pen Cing Neu in ah den ciang hun hong zang ding pen Sia Thang Neu hi maw. In ah tu-in ah Sia Thang Neu ZCA kipawlna secretary lai atpipa sem hi in ah, eite tawh Pasian kammal hong hawm theih ding nakpi takin ah lungdam hang. Tuni-in ah Sia Thang Neu hehpihna tawh pulpit tungah hong kahto inla, den-in ah pawlpi secretary pan ah hong pulak mah bangin itna lahna, itna lahna pia nuam hang ei maw. Sia Thang Neu pen den ai cih dan ah amah pen ZCA ta le ZCMF hi ta le pen a aw pen hong bun mahmah e maw, kuamah hong lususak vet lo ding hi. Topan hong zatsak ta hen aw. Amen, amen. Lungdam ei, lungdam ei. Praise the Lord. A ding suak vet vua leh Topa kammal sim ni aw. Nehemiah sung i sim tak ciangin ah Topa kammal a sim uh ciang mipite sun ni khat bup ding ci phial ve uh aw. Tua hi in ah en ni khat bup bel hong dingsak kei ning in maw. Ahi zongin ah tuni-in ah Topa kammal i zahtakna in ah ding suak lai ni. Late nambat 1-na tang 1 pan tang 6. Mi nuamsa i cihte pen migilote thu a zui lo mi, mimawhte gamtat bangin a gamta lo mi, mi a thusim lote tawh a kipawl lo mi ahi hi. Ama nopsakna pen Topa thu sung bek mah hi a, sun le zanin ama thu a ngaihsunsun mi ahi hi. Amah pen luitui luang gei-ah a kisuan, ama gah hunin gah a, a teh a vul ngei lo singkung tawh kibang hi. Ama hihna khempeuh ah ama pai mahmah hi. Migilote ahih leh tua bang hi lo uh a, huih in a letkhiat anvai tawh kibang lel uh hi. Tua ahih ciangin migilote in thukhenna thuak zo lo ding uh a, mimawhte pen midikte pawl sungah kihel thei lo ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa in midikte lamlakin hu tawntung a, migilote ahih leh sia maimang ding uh hi. I simkhiat Topa kammal, Topa na thakin thupha hong piaksak ta hen. Kai le na tu kik vo le nakpi tak lungdam ei. Tuni pen thugen zong kipan nai lo lai ip khawng pawlpi in ah hong pia pah mawk in ah, ciah leng zong a kikaih dan hi tuak in ah, ahi zongin ah Topa kammal pen khuavak laiteng, Topa in hun hong piak laiteng i pulak ding, i gengen ding, zan khawng tak ciangin ah gen nuam mahmah hi hangin ah i gen theih loh hun zong hong om ding ahih manin ah tuni-in ah na gimtau zongin, na tawltau zongin ah tuni-in ah Topa kammal mah pulak ding hi hang cih tua masa in hong gen nuam ing. Topa in tuni-in ah hun khat hong pia in, kum sim in ah ZCA USA birthday ci ni-in ah, hih bangin ah kum khat in khat vei ta neih ding cih ei kipawlna sungah thukimna om in ah, tua sungah koi mun siate pai ding cih pen mehsawkna kinei in ah, tukum ai dingin ken ei pawlpi hong ngah ka hih manin nakpi tak ka lungdam hi. Halleluiah. In siate in ah na ngah nai ahih teh tua tengah va pai in cih hi lo in ah, kei a pen hun tampi zong lak kul khol lo, Topa in tukum a dingin a hoih penpen kei a dingin ah hiah i pawlpi ah hong khah ahih manin ka lungdam a, Siamah Nu in bel a khatveina hi kei teh ci-in ah, hih Sunday hun pia pen a khatveina hi mawk ahi ve. Tua hi tak ciangah hong ding hi ngei. Tua hi in ka zite zong khatvei meihset nuam lai ngei hiah, ka lawmnu Topa hong piak, a sianu pen Niangta hi in ah, kei a dinga a hoih penpen mah Topa in hong piak pah hi in ah. Tua hi tak ciang Topa in tanu khat le tapa khat hong pia in, ka tanu pen Huai Lek hi in ah, tukum December kha tak ciangin ah high school man dingin ah early graduate January, February kha tak ciangin ah university ah kipan ding. Tua ciang ka tapa pen khualpi hi in, tu laitak pen tan thum a kah lian hi. Ko innkuan li pen hong paisuk zeizai hi ung ei cih tua hong gen nuam ing ei. Hi in ah lungdam ei. Meltheih tampi tak zong hiah Borinquen ah pawlpi bup meltheih ci pah mai ning maw. In, khai le tuni ZCS USA nipi birthday ahih mah bangin ah i siate zong mun tuamtuam ah a pai hi in ah, amau zong hun tampi tak tun a manman zong om khin ta ding. Tuni in ah i zaksa, i deihsa ahih ta phial zongin ah i kipawlna ZCS US pen Topan thupha hong pia in ah, tuni tan ciang Topan hong kalsuanpih in tu laitak pawlpi 10 i pha a, tuate sungah tukum in ah a diakin ah bangbang ahi zongin ah mission sepna khat nei ni ci-in ah kum i pawi tun ma in ah meeting, board meeting kinei in tua mun panin ah haksatna tampi tak i mipihte in ah hong tuah tak ciangin a vekin ah pha zo lo ding i tak ciang bang bai zongin ah innkangte peuhmah phak ding hanciam dih ni cih tua sum i kaihkhopna tawh kizui-in innkangte adingin ah i sumdonte Topan thupha hong pia in ah kipawlna sung panin ah behlap kul loin ei mimal i hanciamna ahi zongin ah pawlpi panin ah i piakkhiatna khempeuh pen i lunggulh zah hong tangtung in ah Topan hong sik ngiat a, tuate khempeuh deidanna om loin ah ei Zomite sungah kihawmin, Tedim myone ahi zongin ah, Kawlpi Kuamte ahi zongin ah, Tonzang myone lamah i bat tantan tua tengah kihawm in ah tua a ngah khempeuh pen innkang 1182 in ah na ngah hi cih tua tuni in ah hong gen nuam ing. A ngahte lam panin ah simtak ahi lo hangin ei lam panin ah hanciam taka i sepnate pen i sanggam innkang, i nu i pa pawlkhat zong kihel om mai thei. Tuate a vekpi in i gawm tak ciangin ah inn 1182 in tua i piakkhiat sum pen na ngah uh hi cih tua a masa in hong pulak nuam ing. Tua khit tak ciangin ah tukum a kipanin ah i kipawlna in ah mission sepna a kumkum in ah neih zawh ding kilunggulh mahmah a, tua ahih manin tukum a kipanin ah hih ZCS USA in ah Kawlgam sungah mission mun nga, nam nga tawh sep dingin ah kikhensa ta. Kawlte lakah gupkhiatna thu a tangko ding, tua khit tak ciangin ah tagah, nu le pa tawh om nawn lote a kem ding cih bang, tua khit tak ciangin ah evangelist cih bang, tua khit tak ciangin ah i sanggam Jesu Khazih gumpa honpa a sang nai lo a diakin ah hih ei kiang pan ah a piang mah tawh pawlpi cihte maw, L tawh kipan cihte pawl, tuate kiangah gupkhiatna thu a va gen ding cih bang. Tua ciangin ah hih bai-a a haksatnate va en ding, va don ding cih bangin ah, tua bangin ah kikem, kigel to hi cih tua. Tua ahih manin ah hih nam ngate sung panin ah tuni-in i kipawlna sung panin ah kha khat in ah teng thum ta tawh et dingin ah kikhensat hi. Tua ahih manin tuni-in ah Khazih sungah kong it u le nau, sanggam nu le pate, ei tekin zong sem kha ding hi hang, ahi zongin ken kha khat ai ci-a a kihel nuamte ki-welcome hi. Ahih kei leh ken dollar 10, ahih kei leh ken dollar 20 cih bangin ah i kihel nop a leh inntek siapa, Sia Piang tungah, Sia aw, tua dingin ah ZCS USA mission nasep nadingin kei hih zah tawh kihel nuam ing ei cih bangin ah siapa tungah i zaksak ding mipite hong hanthawn le tha hong pia hong zawn ka hi hi. Tua mission nasepna le hih i kipawlna ZCS USA a phungvuh, a thahatsak dingin Topan ei teng mah hong lamen hi. Halleluiah. I pam a i lawmte hong pai lo ding hi. Mundanga i Khristiante hong pai lo ding a, ZCS USA kipawlna a thahat theih nadingin, hih mission a thahat theih nading, a kip theih nadingin tuni-in ah ei teng mah Topan hong zang nuam hi. Hi sa hia le, hi sa le khatvei khutbetna tawh pahtawi ziahziah ni. Amen. Topa pahtawi hang ei. Tua ahih manin ah hih mission nasepna ah kihel dingin ah hong zawn ing cih tua thu masa in ah hong gen ning ei. Khai le tuni-in ah hih lai munah pai ding ka hih tak ciang ci-in ah Topa kiangah thu ngenin, nungkal sung teng thu ka nget tak ciangin ah Topan Late nambat 1na bup sung gen in ci-in ah tua ka lungsim sungah hong pia hi. Hih pen a thu in ah mi khempeuh naupangte nangawn i lot ngahsak hi-in ah i theihtheihsa hi. Kei zong Topa kiangah, Topa, hih Late sung mawk pen a kigengen hi a, a kilot ngah hi a, a naupangte nangawnin a lot ngah uh hi zawzen a, ka cih tak ciangin ah Topan zakna bek tawh hi loin nuntakpih a, tua nuntakpih kalsuanna tawh thupha om thei pan ci hi. Halleluiah. I zakna bek tawh hi loin ah, tua i zak thute nuntakpih a, nisimin ah tua thute mah i lungngaih tak ciangin ah Topa hoihna, Topa a nuntakna, Topa a nasepna, a hih theihnate kitel pan ahih manin ah, tuni-in ah hih thu gen in ci-in ah Topan a dang kammal zong hong pia tuan loin ah, hih tuni-in ah hih pawlpi ah kong gen ding pen Late nambat 1na sung mah Topan hong pia ahih manin tuni-in ah tua mah a gen hi hang. Tua ahih manin ah i zak ngei lo om lo ding, i zaksa vive hi ding a, ahi zongin ah tuni-in tua i zakzak thute pen nuntakpihna ah khatvei kal khat kalsuan a i hih a leh, tuni-in ah i lunggulhna om bangin Topan i nisim nuntakna i innkuan sung Topan hong laih ding hi ci-in ah tuni-in hong gen nuam ing. Tua ahih manin tuni-in i thulu dingin ah mi nuamsa suah nading tawhtang cih khi, tawhtang cih tua tuni-in hong gen nuam ing. Inn khat tawh kikalh khat i lut theih nadingin ah ama tawh mah om hi. Mate, biakinn sung i lut theih nadingin ah biakinn konga a kithuah tawh in tawhtang nei in ah, ama tawh lo tawh na honhon hang hong kihong lo ding hi. Tua ahih manin ah kongvang khat peuhpeuh ah tawh kithuah in tua in a tang nei in ama a mah na nei hi. Tua tawh i hon tak ciangin ah tua inn sung khat peuh ahih kei leh khan sung pen kilut thei pan hi. Gupna i ngah nadingin Jesu Khazih upna hi a, a dang thuphate i san theih nadingin tua Jesu Khazih i hong gen thute nuntakpih a, Jesu tungtawnin ah tua thute nuntakpih ding, i sungah kem ding, tua hi leh tuni-in ah a dangte khempeuh pen hong kipia ding na hi ahi ve. Tua ahih manin tuni-in ah kong gen nop thu in mi nuamsa suah nading tawhtang cih ahi hi. Kawlgam panin ah nuntakna a nopzawk nadingin, innkuan gilkial dangtakna pan i kipelh theih nadingin, i tate sang kah zawh lohna panin ah sang kah zo-in USA gamah pilna a sang penna munah pilna hong sin zawh nadingun, i lunggulhna tak tawh, dena siamah nu gen mah bangin pau zong thei loin mun tuamtuam, gam tuamtuam kantanin, tuipi a za mahmahte kantanin ah USA ah i tung hi. USA ah a tung masa pawlkhat, i lai munah Pa Mang Bawite pawl bang a tung masa na hi mai ding hi. Tua ahih manin ah kum 20, kum 25, kum 30 a pha zong om mai ding. Kum 10 gual, a tamzaw kum 10 gual, kum 15 gual hi ding hi hang. I ngaihsut zahin ah bang hangin ah tangtung lo ka hiam? Ka sep zahin ah bang hangin lawhcing thei lo ka hiam? Ka zon zahin ah bang hangin ah hi thei lo hiam? Ci-in ah a thumthum om ding hi hang. I Zomite sungah deihtakin ah kisem napi-in, deihtakin ah kizong napi-in, ahi zongin ah i tun nading tan kitung lo ahih manin tuni-in ah a kisam khat om hi cih pen Topan hong lak hi. Tua khit tak ciangin ah nuam zaw ding ci-in ah i paina mun, kicing zaw ding ci-in ah i paina mun hi napi-in, pawlkhatte lam gei-ah a om, om veve in, pawlkhatte nisim i om nading inn le lo Topan hong pia napi-in, tua inn le lo a bil a pia zo lo zong ki-om veve a. Pawlkhatte in ah tua inn le lote nei napi-in, mawtaw hoihte nei napi-in, inn square feet gol pipi nei napi-in ah a sungah lungnuam hithiat in ah a om uh, a om hun nai khat zong a om lo mi tampi tak om hi. Tua ahih manin tuni-in ah Pasian in mi nuamsa cih thu le thupha cih khenna na nei a, hih Late nambat 1na sungah a gen thu pen mi nuamsate cih hi a, Mate a lian 5na sung i et tak ciangin ah thupha ngahte ci-in ah na na gen a, tua ahih manin mi nuamsate nuntakzia le thupha ngahte nuntakzia pen tawmcik khat na kilamdang ahih manin, tuni-in ah mi nuamsa i cihte pen mi muhna panin ah hau venvan lo, mi muhna panin ah Mi lianpi hi khol lo napi in, ahi zongin ah amau sungah kuama i suh theih loh ding lungdamna, kuama i lakkhiat theih loh ding lungnopna om in ah, a tuntunna, a om omna uh ah mite lungnopna a piate, mite suahtakna a ngahsakte, mite a lungdamsakte suak ahih manin tua pen Topa muhna ah mi nuamsa kici hi. Tua ahih manin tuni-in Khazih sungah kong it u le nau sanggam, mi nuamsa i cihte in ah kuate hiam cih leh Pasian amau tawh omkhawm ci. Tua khit tak ciangin ah Pasian in amaute makaih hi ci. Pasian in amaute lamlak hi ci. Mavanna pia hi ci. A nasepna uh, a ngim a gelna khempeuhte uh Pasian in tangtunna pia hi. Tua ahih manin tuni-in hih thu sungah i lut theih nadingin Topa'n hih bangin ah dena ka gen Topa makaihna i ngah theih nadingin, mavanna i ngah theih nadingin, matutnate i ngah theih nadingin Topa'n a deih nuntakna hong om hi. Hih mi nuamsate in ah bangte pelh ding uh hiam cih leh khatna ah migilote thu a zui lo mi hi ding hi ci. Migilote thu a zui lo mi. Kawl lai-ah မတရားသော သူတို့၏ တိုက်တွန်းခြင်းသို့ မလိုက် ci-in ah thuman lo nuntakna vai tuamtuam, thu tuamtuam a zui lo mi. Tua khit tak ciangin ah mimawhte gamtat bangin ah a gamta lo mi. လူဆိုးတို့၏ လမ်းတွင် မရပ်မနေ cihnopna ah thu hoih mahmah hi napi in, ahi zongin ah Pasian kammal tawh a kilehbulh thute, tua lampite ah kihel lo a, tua thute ah kihel lo mi hi ding hi ci. Thumna ah bang hiam cih leh mi a thusim lote tawh a kipawl lo mi. မထီမဲ့မြင်ပြုသော သူတို့၏ အစည်းအဝေး၌ မထိုင် ci-in ah. Tua ahih manin ah mi a thusim lote tawh kipawl lo, mi a hehpih thei lote tawh a kipawl lo mi hi ding hi. Tuate lampi ah, tuate kikhopna ah a tu mi hi lo ding hi ci. Cina khat in ah a damnop leh koi munah pai ding hiam cih leh siavuante kiangah a pai kul ahi ve. Bang hang, natna i theih nadingin, tua natna i theih khit tak ciangin ah i natna tawh kizui in ah zatui i nek kul hi. Cina khat in ah workshop ah va pai dihdih lo ahi ve. Tua ahih manin tuni-in ah i nuntakna sungah dena ka gen, Pasian in mi nuamsa hihna hong piak nop mahmah laitakin, tuni-in en tua hong pia ding pa kiangah pai lo in ah a dangte ah pai kha i hih manin hih a nuamsa nuntakna cih pen tuni-in ah kingah lo hi. Cina pa a damnop leh siavuanpa kiangah a pai kul mah bangin, tuni-in ah hih mi nuamsa cih nuntakna le innkuan i zat theih nadingin hong pia thei pa Pasian kiangah i pai kul ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin tua hong pia thei pa Pasian kiangah i paina pen koi-ah hong kilang ding hiam cih leh a thu sungah hong kilang ding na hi ahi ve. Amen. A thu sungah hong kilang ding hi. A thu sungah na nuntak zia hong kilang ding hi. A thu na zuih zia tawh hong kilang ding hi. Tua ahih manin tuni-in ah leitung i et tak ciangin nakpi takin ah lauhuai mahmah ta. Tukum zong hiah i gamah ci ni mah tawh a tamzaw gam mi suakta ding i hih manin Topa hong piak USA gamah teng ta hi hang. A sawt lo in ah vohkhia ding hi ta hi ve. Aina, kum tampi a khia khin om ding, tukum a a thak a a khia zong om ding. Tua ahih manin tuni-in ah tua bang thute ah nung in ah i president dingte hong kinial ziahziah uh hi. Ei sangin hiah Pu Suanpi in tel zaw ding hi. Ahi zongin tuni-in ah Pasian mite koi lamah i kalsuan hiam cih pen tuni-in nakpi tak hong thupi hi. A hoih ding tawh a kibang hang a hoih lo thute, tua lampite ah i ding kha hiam? I kipawlna sungah a hoih ding tawh kibang napi in Lai Siangtho tawh a kituak lo thute panpih in tua lampite ah i ding i tawn kha hiam? Tuni-in ah kingaihsut huai a, tuni in en bang lampi zui i hiam cih tua a thakin ah i kipuahphat ding, i kisit ding tuni in hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah hih lai munah bang gen nuam ka hiam cih leh, dena i sim Late number 1 tang 5na ah bang na gen hiam cih leh, mimawhte pen midikte tawh kipawl thei lo ding na ci ahi ve. A hangin bang hiam cih leh, Pasian in ama mite pen hong saptuamte i hih manin ah, eite pen Pasian i saptuamte i hih manin, thukhenna tuam, tua ahih ciangin migilote in thukhenna thuak zo lo ding uh a, mimawhte pen midikte pawl sungah kihel thei lo ding hi ci. Tua ahih manin ah amau zong tua midik ahi, saptuam ahi eite sungah hong kihel thei lo ding a, ei zong amaute sungah va kihel loh ding pen Topa'n hong deih hi. Tua thu pen Paul in ah Korin nihna a lian 6 a neu 14 panin ah 17na na gen ahi ve. Korin nihna a lian 6 a neu 14 panin ah 17na ah, thu um lo mite tawh na na semkhawm kei un. Midik le mimawh bangci-in kipawl thei ding a, khuavak le khuamial bangci-in omkhawm thei ding ahi hiam ci. Khrist le dawimangpa bangci-in kithutuak thei ding a, thu um mi le thu um lo mi bangci-in ah a ngaihsutna uh kibang thei ding ahi hiam ci. Pasian biakinn law kite milim bangci kilem theih ding ahi hiam? Bangci bang i, bang hang hiam cih leh Pasian in ka mite lakah tengin amaute tawh ka omkhawm ding hi. Kei pen amaute Pasian ka hi ding a, amaute keima mi ahi ding uh hi ci. Tua ahih manin vanglian Topa keimah in kong gen in ah, ci hi lai munah, amaute tawh kikhen in, ci hi ve. Amaute tawh kikhen in, midik lote tawh, Pasian a zahtak lo mite tawh kikhen in om un ci. Amaute kiang panin paikhia un, a siang lo peuhmah suk kei un, tua hileh note ka hong ngai ding hi. Lotte innkuan a nuntak zia uh i theihsa hi, a tangthu i theihsa hi. Mawhna khua sungah, mawhna kibawlna inn sungah, tua khua sungah hong om tak uh ciangin Pasian in hehpih huaisa ahih manin amaute innkuan amah mah in kaikhia in pai un ci-in ah khuanawl ciangah sawl in paikhiasak hi. Khenkhia hi. Ahi zongin ah lunggulhna a nei a zi pen suahtakna hong ngah lo mawk ahi ve. Tua ahih manin tuni-in ah Pasian in midikte na hih manun, note pen keima hangin saptuamte a dikte hi ta na hih manun, a nuamsa dingin kong sapte na hih manun ah tuni-in amaute tawh kikhenkhia un, hong ci. Kei pen note pa hi-in, note keima tate na hi ding uh hi, na ci hi, ci a neu 18na na gen hi. Tua ahih manin hih lai munah Pasian thu a zahtak lo, a zui lo migilote in ah bangci bangin ah haksatna ahih kei leh Pasian i dan tuak ding uh hiam cih leh, dena i simna Lai Siangtho in, huih in a mut anvai tawh kibang ding uh hi ci. Tua khit tak ciangin ah Pasian in amaute susia ding hi, sia maimang ding hi ci. Mi nuamsa i cihte i pelh ding lampite tuate hi. Mi nuamsa i hih theih nadingin Pasian i deih loh thu, Pasian i kihhuaisak thute pawlkha lo a, tuate panin ah kihepkhiat ding, tuate mahmah pen et a zong neih loh ding na na hi hi. Tua pen Topa'n khatna hong kalh ahi hi. Nihna ah, mi nuamsate in ah bang lampi zui ding uh hiam cih leh, ama nopsakna pen Topa thu sung hi ci. Khatna ah, ama nopsakna pen koi mun hi ding hiam cih leh Topa thu sung hi ding hi ci. Halleluiah. Nihna ah, sun le zanin Pasian thu lungngai ding. Khatna ah, Topa thu sungah nuamsa ding. Topa thu sungah nopsakna pen mundang tawh kibang lo hi. Denin siamah nu in ah phatna biakpiakna sungah deihtakin ah a lungsim khempeuh tawh Pasian hong phat takteh, hong biak takteh damna ngah hi ve. Halleluiah. Damna ngah hi. Tua ahih manin tuni-in ah nang tua bangin ah Pasian sungah na lungsim pia a, na lungsim khempeuh Pasian sungah na ap a na hih nak leh, nang zong amah bangin ah na natna, pumpi natna ahi zongin ah, lungsim natna ahi zongin ah, kha natna ahi zongin Topan aw damna hong pia nuam lua ahi hi. Halleluiah. I hih ding khat bek om a, tua in ah i lungsim khempeuh tawh Pasian phat ding, biak ding ahi ve. I lungsim khempeuh tawh Pasian sungah ki-ap ding, tua na na hi mawk hi. Siamahnu Pasian phatna biakpiakna ka bil in za ahi ve. Kuama a aw sia ngaih cia, kei amah tawh kibang ngaih cia, ko bel kithei kai ve hua. Hi in ah lungsim khempeuh tawh kipia lel ahi ve. Tua ahih manin ah tuni in ah Pasian thu sungah, ama thu sungah nopsakna, mi nuamsate tot ding lampi ahi hi. Mate. Praise worship te tawp nuam nai lo, en nai en en ta mate. I lawmte in ah hong hih kei lai. Pawlkhat bang tha ngahsa na hih ciang, Kha Siangtho na semsa na hih ciangah hong kahto san. Ahi hangah ei hia lam pana a hiate tawp ta lel lo a na cici. Tua bang tawh pen tuni in ah nopsakna, tunglam pana nopsakna pen hong pai thei lo ahi ve. Sanggamte, nu le pate, tuni-in tunglam pana Topa kiang pana hong pai nopsakna pen mimal kim tungah, mi kim tungah Topa in hong pia nuam ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in ah hih Topa sungah nopsakna i cih bang hiam cih leh, gentehna in ah gen lehang, cisa mahmah khat pen i teh nadingin ah, a cisa bangzah in sa hiam cih i theih nadingin cisa tehna thermometer om ahi ve. Thermometer tawh tua cinanu cinapa teh lehang, aw, a cisa pen 100, ahih kei leh 95, 99 mate, ahih kei leh 105, 107 cih bangin ah kithei thei ahi ve. Ahi zongin ah Pasian thu sungah nopsakna pen teh lian nading om lo ahi ve. Thermometer bangin ah kiteh thei lo ahi ve. Pasian thu sungah na nopsakna pen mi khat in ah hong teh thei lo a, ahi zongin ah nang le nang bel kithei na hi ve. Nang le nang pen koi munah kithei na hiam cih leh, dena i gen Pasian phatna sungah nuam na sa hiam? Pasian mite tawh kikholhkhopna ah nuam na sa hiam? Pasian adingin piakkhiatna ah lawptak le lungsim siangtho takin ah na piakhia hiam? Cih pen tuni in ah Pasian thu sungah na nopsak le na nopsak loh pen tua kiteh ahi ve. A zenzen in ah phatna biakpiakna sung khawng nuamsa thei lo na hih leh Topa sungah nopsakna om nai lo hi pah. Piakkhiatna lam khawngah hong kigen tak ciangin ah den kei aw na cih khak a leh, nang pen a kisam lai hi pah. Tua khit tak ciangin ah, nipi hong tung ta, i sawm a khatte piak ding om ta, na bank ah khawng nih vei thum vei khawng na et a leh Topa sungah nopsakna om nai lo hi pah. A hangin bang hiam cih leh na ngah zahzah tungtawn a piak ding hi in, khat vei na et a pen tel mahmah lel na hi ve. Nih vei na et teh na ngaihsutna om, thum vei en na et tak ciang a, ahi a, a nung lamate zong a mai lamate ngaihsun ta na hi ve. Pia leng kicing ding maw, kicing lo ding hi maw, kai ve, thum vei na ngaihsutna ah. Tua ngaihsutna om tak ciang a, thum vei bang a en na hih tak ciang a, na nopsakna pen tua tungah kiteh ahi ve. Topa na itna pen tua tungah kiteh. Topa thu sungah na nuntak zia pen tua tungah kiteh hi. Thermometer kiteh thei lo a, ahi zongin ah nang i nuntakna sungah, nang Pasian tawh, Pasian adingin na nuntak zia sungah kiteh hi, ci-in ah tuni-in ah gen nuam ing. Tua ahih manin Mate lian 6na a neu 33na sungah hih bangin na gen ahi ve maw? Thu dang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna na zuih theih nading uh thupi ngaihsun masa zaw un, ci ahi ve. Tua ahih manin na dang khempeuh nusia phot a, thu dang khempeuh kimangngilh bawl phot a, Pasian thu ahih nak leh kihel limlim, Pasian thu ahih nak leh nambat khatna koih limlim pen Lai Siangtho in mi nuamsate lampi ci hi. Halleluiah. Mi nuamsa dingte lampi ci hi. Tuni-in ah tua lampi na zuih a leh nang pen mi in nuamsa kei hong cih leh Topa'n mi nuamsa nu, mi nuamsa pa hong ci hi. Na zuih nai kei a, tuni-in ah tua lampi zuih ding na khensat a leh, aw Topa'n ka tanu nang pen tua kipanin, ka tapa tua kipanin nang pen a nuamsa ding hi ta teh Topa'n hong ci ta hi. Praise the Lord. Tua ahih manin ah, dena Mate a lian 6 a neu 32na ah en kik lehang, Zokam ah, Zokam version ah bang na gen hiam cih leh, Gentile-te in hih thu khempeuh a zonpi pen uh ahi hi ci. A tungah i et tak ciangin ah, bang ne dingah, bang dawn ding, bang silh ding ka hiam ci-in ah, Gentile-te lungkham uh hi. Tuate deih, amau pen deih belin ah nei uh hi ci. Gentile i cih pen kuate hiam cih leh a taktak in ah Jesu Khazih gumpa honpa in ah a sang lote hi a, nidang in ah Jew le Gentile te kikhen in, ahi zongin ah Jesu Khazih gumpa honpa a sang khempeuhte pen Pasian innkuanpihte hi ta ahih manin, tuni in ah hih leitung na a delhdelhte pen kuate hiam cih leh Gentile te hi in ah, Gentile i cihte pen Pasian tawh kisai lo, thu um lo mite nuntak zia na na hi ahi ve. Tua ahih manin nang Jesu Khazih gumpa honpa sang ci-in ah piangthak ing na cih hang, biakinn na pai hang, leitung nate lunggulhin tuate na delhdelh a leh nang pen Gentile nuntak zia tawh a nungta lai na hih manin, tuni in Pasian mi hi nai lo cihna ahi hi. Tua ahih manin tuni in ah a thu sungah nopsakna i cih pen tawmcik khat gensuk lai ni in ah thupi ahih manin ah Pasian kammal Lai Siangtho pen thupi hi cih thei hi hang. Pasian kammal ahih manin Pasian in kam khat a cih nak leh a piang thu. Gentehna in ah i Topa Jesu nasep hong kipat ding tak ciangin ah sun 40 le zan 40 pen an ne lo ahi ve. Pasian thu tawh nungta lel ahi ve. Tua mah bangin ah Thuciam Lui sungah kamsangte mualtung a kahzawh nadingun Pasian in a thu tawh mualtung kahsakin an ne lo in ah sun 40 zan 40 mah lam pai zo lel uh hi. Tua ahih manin hih Pasian thu, a thu sungah nopsakna i cih pen Pasian kammal, Pasian thu a gen hi pah ahih manin ah tua pen nakpi takin thupi hi. An hi ci khatna, a thu pen an hi ci. Nuntakna. Mate lian 4 a neu 4 ah. Tua khit tak ciangin ah nawizu tawh, nawizu hi ci. Tua khit tak ciangin ah an hi, meat ci-in ah Manglai in ah an a nete pen a hoih le a hoih lo khentel thei ta, picing ta, i picin nading hi ci. Tua khit tak ciangin ah khuaizu tawh kibang hi ci. Khuaizu sang khum zaw lai ci-in ah Late 19na sungah na na gen hi. Tua khit tak ciangin ah meivak hi ci. Tua khit tak ciangin thuman thutak hi ci. Limlang tawh kibang hi ci. Ei bang ci banga nungta ci hong hilh. Tua khit tak ciangin ah nuntakna tui hi ci. Hong sawp siang ding, hong hah siang ding Pasian kammal hi ci. Tua khit tak ciangin ah hong thaksuaksak ding hi, khaici hi ci. Galhiam, a hiam mahmah namsau sang hiam zaw hi ci. Tua khit tak ciangin ah a khauh mahmah sekpi tawh kibang hi ci. Sekpi pen inn lamteh, inn i lamna ahi zongin ah, i suksiatna ahi zongin ah kizang hi. Tua ahih manin tuni-in ah nuntakna lamkik nading ahi zongin ah, galte phualpi suksiat nading ahi zongin ah Pasian kammal hi ci. Tua khit tak ciangin ah a kangtum thei mei tawh kibang hi ci. Ahih leh tuni-in ah a thu sungah vanglian mahmah napi in bang hangin ah a thu sungah nuamsa lo i hi hiam? Bang hangin ah vanglian mahmah napi, hih bangin ah Pasian in a kammal hong gen napi in en bang hangin ah sim nuam lo i hi hiam? Bang hangin ah lungngai nuam lo i hi hiam? Tua pen kingaihsut huai hi. Sim sunsun lehang ihmu pahpah. Pawlkhat bang ihmu thei keng cin Lai Siangtho sim ci sawnsawn. A bami ton dan khat a nei. Tuni la Lai Siangtho bami ton a nei kua teng? Lai Siangtho pen bami ton hi lo hi, nuntakna hi. Hong puah ding hi. Halleluiah. Hong siangsak ding hi. Tua ahih manin tuni-in hih a thupi Pasian kammal, a vanglian Pasian kammal pen na zonzon, sun le zan a na zon hauhna sum le pai sang hih thu sungah kibual lecin na ma pai zaw ding ahi ve. Hih thu sungah kibual lecin hauhna lampi mu baih zaw ding hi ci. Hih thu sungah kibual lecin damna ngah baih zaw ding hi ci. Tua ahih manin tuni a thu sungah nopsakna i cih tua ahi hi. Tua ahih manin a thu sungah nopsakna pen in nuntakna neipa tawh kizopna hi ci. Tua khit tak ciangin ah nuntakna tuikhuk tawh kizopna hi ci. Tua khit tak ciangin ah i nuntak nading an hong pia hi ci. Galte khempeuh hong zawhsak hi ci. Mawhna khempeuh panin eite hong kem hi. A hoih lampi, a sia lampi i tel theih nadingin a thu in hong lak hi ci. Na lamkhialh loh nadingin koi lampi zui ding cih hih a thu in ah hong lak hi ci. Jesu tawh kikhawl na hih manin na nuntak zia hong kilamdang ding hi ci. Halleluiah. Sawltak a lian 4 a neu 13na sungah, Nungzuite, Peter-te, uliante mai-ah thu gen ziahziah, a thugen uh pen mipilte thugen bang mawk ahih tak cianga, ahi zongah amaute pen a nuntakna uh thei. Hih mite pen Galilee tui tungah gunvakte hi a, ngabengte hi a, bang hangin hih bangin ah mipilte bangin ah thu gen thei hiam ci-a a ngaihsut kik uh leh Jesu tawh a kikhawlte ahi ve le ci-a mu mawk uh ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin a thu sungah na nopsak a leh, a thu sungah na lungkim a leh pilna hong pia ding hi. Halleluiah. Pilna hi. Tua ahih manin tuni-in ah a thu sungah nopsakna in i nuntakna hong kilamdangsak ding hi. Tua khit tak ciangin ah a thu sungah mi nuamsa i cihte in hih a thu pen sun le zanin ah lungngaingai ding hi ci. Thei bek hi lo, lungngai ding. Tu laitak na lungngaih bang ai tam ken thei lo kai ve. Na nasepna khawng lungngaingai kha thei ding na hi pawlkhatte in. Den ciang nasep kuan ding khawng na om uh leh, siapa tawp ta mai lo hoih dih ve na cihcih khawng zong om mai thei. Ahih kei leh zi pai nai lo khawng na om uh leh maw, dente nupi hun om lai ding a, siapa tawp ta lo hoih dih ven, zi pai nuam a cihcih khawng zong om mai thei na hi ve vua. Ahi zongin ah tuni-in ah mi nuamsate in ci, sun le zanin Pasian thu lungngai ding hi ci. Pasian thu lungngaihna pen kuamah in hong khaktan thei lo hi. Joshua lian 1na sungah Pasian in gen ahi ve. Joshua lian 1 a neu 7 panin 8 i sim tak ciangin ah bangci hiam cih leh Pasian in Joshua tungah, Joshua aw, na makaipa uh, ka nasempa Moses om nawn kei. Ahi zongin ah lungkia peuhmah ken. Hih mi khempeuh pen kamciam gam ahi Kanaan nang na tunpih ding hi. Lau kei in. Kim le paam na sikkhial loh nadingin, na hoihkhak loh nadingin ka thukhamte mangngilh ngei kei in. Sun le zanin lungngai in. Na mavang ding hi ci. Na sepna khempeuh tangtung ding hi ci. Na paina peuh ah kong ompih ding hi ci hi. Halleluiah. Tunin mazanna i cih khawng nang zonzawhna tungah kingal lo hi. Matutna cih khawng nang i pilna siamna tungah kingal lo hi. Pasian tungah kinga ahih manin tuni-in a thu lungngai peuh lecin, Topa lungngai peuh lecin na ma hong vang lel ding hi. Topa thu sungah lungkim peuh lecin na ma tun lel ding hi teh. Na pil loh hang na ma tun ding a, bangmah na theih loh hang matun innkuan nuntakna nang a hi lel ahih manin tua pen mi nuamsa na hi hi. Peter in ah bang ci hiam cih leh, note pen ci ve, Pasian thu sungah khangcingin na om theih nadingun ah Pasian thu ahi hih a siangtho Pasian thu pen nawizu duh bangin ah na duh un ci. Tua ahih manin tuni-in ah dena i gen Topan Joshua tungah a kamciam, a thu tungtawnin ah a nuntak a, a thu a lungngaih nak a leh Topan ah khap thupha kamciam na na pia hi. Tuate pen Joshua tung le Israel mite tung bekah a pia nuam hi loin tuni-in ah tatkhiatsa ei teng khempeuh tungah Topan hong pia nuam hi. Praise the Lord. Tua ahih manin tuni-in ah nang tua bang nuntakna na nei nuam hiam? A thu sun le zanin lungngai ni. Topa thu sungah nopsakna thuphate dena hiah Late sungah nambat 1na sungah lut kik lehang, Late sungah 1na bang na cih, bang na gen hiam cih leh, tua bangin ah a om mite pen luitui luang gei-ah a kisuan singkung tawh kibang hi. Luitui luang gei-ah cih tak ciangin ah vul ngei lo ding cihna hi. Nisa mah leh, huih nung mah leh, bangbangin ah a om phial zongin, khuahunte a kihei zongin, amah pen luitui luang gei-ah, guntui luang gei-ah kisuan ahih manin a teh vul ngei lo, hing sitset den hi. Tua ahih manin tun nang Pasian thu tawh na nuntak a, a thu na lungngaih a, hih Pasian thu na sungah na tensak nak leh khuahun kikhel kha inteh, ahi zongin nang kikhel lo ding hi teh. A thu na sungah na tensak kei a leh na khuahun hong kikhel thei ahi dei. Leitung ahih manin na khuahun hong kikhel thei. Tua hong kikhel ciang khuahun zui-a nang zong kikhel na hi ve. Damlohna khat om, biakinn tung zo nawn lo, ahi zongin ah siavuante kiangah tung zo. Haksatna khat phukha, biakinn tung zo nawn lo, thu ngen zo nawn lo, ahi zongah Facebook toktok zo. Tua ahih manin tuni-in ah na nuntakna na sungah hih a thu hong om nak leh na khuahun hong kikhel ngei lo ding hi. Tua khit tak ciangin ah bangbangin hong nawt zongin kip tawntung ding hi teh. Na kim na pam pan huih hong nung ding ahi ve. Ko kiang nuamzaw, tua kiang nuamzaw, ko kiangah khanlawhna om, tua munah khanlawhna om hong kici kha ding hi. Ahi zongin ah nang pen a thu sungah om lel na hih tak ciangah na om omna pen nuamsa ding hi mawk na hi ve. Na om omna Pasian phat ziahziah ding hi mawk lel na hi ve. Tua ahih manin tuni-in ah a thu sungah a nungtate tua bang ahi hi. Tua khit tak ciang a thumna ah tua thu sungah om mite pen gah limci gah ding hi ci. Halleluiah. Na gah, nang tung panin thu khat peuhpeuh ahi zongin ah, na nunzia ahi zongin ah, tua a luangte pen namtui mahmah ding, gah limci ding, mite in gilvahna nei ding, mite in lungdamna nei ding. Na kam sung pan ahi zongin na nunzia mahmah mite in hong et tak ciang ettehtak hong hi ding a, Khazih sungah na sanggam pawlpi mite adingin a cidamsaknu, a cidamsakpa, amaute a lawpsaknu, amaute biakinn a tunpihpa, tunpihnu hi ding hi teh. Tua ahih manin tuni-in ah gah i cih pen tua hi ve. I gahna pen ei bek a gah hi lo. Hih a munah a om i lawm khat, a thanem khat a om leh pai a, biakinn a tung zo lo khat a om leh va pai a, biakinn a va tunpihna gah limci. Nang sung pan mite in hong muh tak ciang enhuai hong sa ding. Tua pen na gah ahi hi. A lina ah bang hiam cih leh, a tehte vul ngei lo, khuahun kikhel ta leh vul ngei lo hi. A ngana ah a sepna khempeuh ah lawhcinna Topa'n pia hi ci hi. Lawhcinna i cih pen sum tawh kilei thei lo hi. Mi khat dollar million 1 hong pia phial zongin lawhcinna ngah ding ngah lo ding kigen thei lo. Hih dollar million 1 Jenny Miu Nan Mu hi inla na sem o hong ci leh lawhcing ding maw, lawhcing lo ding kigen thei lo hi. Tua teng khempeuh sum maimang thei lai hi. Ahi zongin ah lawhcinna pen Topa'n hong pia thei lua hi. Beem panin ah million na dongah, billion na dongah hong pia thei lua i Topa ahi hi. Lawhcinna i cih pen Topa tung bekah om hi. Tua ahih manin Khazih sungah ko i sanggam u le naute, tuni-in ka tawpna dingin Topa thu sungah tuni-in ah khatvei ciah kik ding hi hang. Na dangte sangin Topa mah lunggulh zaw ni. Na dangte sangin Topa thu mah i nuntakna sungah thupi sa zaw ni. USA i tunga nop nading i zong hi, lungkim nading i zong hi, ahi zongin ah i lungkim kei hi. I nuntak ziate kuama theih loin i khuisasa hi. I kalsuan ziate kuama theih loin ah haksa i sa hi. I innkuan sungah kuama theih loin vangik lungkhamna tuni-in ah hong tung hi. Tuate khempeuh a ven nadingin tuni-in ah Topa thu sungah ciah kik in. Topa khatvei nangma thu sungah hong ciah kik in. Topa tuni-in ah na thu sungah nuamsa dingin, na thu lungngai dingin ka nuntakna a thakin hong ki-ap in. Tua ahih manin Topa, hih na thu sungah na genna om mah bangin ah mi nuamsa ahi nuntakna, mi nuamsa innkuan Topa hong hisak in ci-in ah tuni-in ah Topa kiangah thu ngen dingin hong zawn nuam ka hi hi. I gah semsem theih nadingin Topa thu sungah kibual ding hi hang. Matunna i ngah semsem theih nadingin Topa thu sungah kibual ni. Lampi i khialh loh nadingin, i zuih khialh loh nadingin, i teel khialh loh nadingin Topa thu sungah kibual ni. Topa'n a nuamsa nuntakna hong pia nuam hi. Tua manin Topa thu sungah i kibual leh Topa mit in, ka tanu ka tapa aw, a nuamsa nu, a nuamsa pa na hi hi. Tua kipanin na kha a cidam ding a, Topa muhna ah thupha ngah, thupha ngah nu, thupha ngah pa na hi ding hi. I vekpi-in ah dingto ding hi hang. Worship team ten la khat hong teel ding hi hang. Tua la sa in, tua khit tak ciangin ah tuni-in eima omna tek panin ah Topa tungah ki-apna nei-in Topa khephung zuan ni. Mi nuamsa in, mi nuamsa in, sun le zanin Topa thu lungngai mi hi. A nopsakna in Topa thu sung bek hi. Thu sung sun le zanin, Topa thu sungah lungdam hi. Lungdam hi. Gun gei-ah, gun gei-ah kisuan singkung bang, a teh vul lo a hunin gah den a, a hunin gah den a. A sepna peuh ah tuam hi. Guahzote tung guahzo pente i hi hi. Guahzo pente i hi hi. Amen. Gun gei-a kisuan singkung bang hi a, a te vul lo a gah hun ding gah thenna. A sepna peuh ah tangtungin nuamsa hi. Sum le sa ding a thu ngai leng nuam ka sa. Topa hoih hi. Lungdam kohna, lungdam kohna tawh tatsat loin Topa hoihna gengen ni. A thu lungngai leng, lungngai leng nuam semsem. A hoihna gengen ning, phat tawntung ni. Gengen ning, phat tawntung ni. Tung gei-a kisuan singkung bang hi a, a te vul lo a gah hun in gah thenna. A sepna peuh ah tangtungin nuamsa hi. Sum le sa ding a thu ngai leng nuam ka sa. U le nau, nu le pate, tuni-in ah kam khat kam nih gen lai ni. Topa thu sungah nop i sak kei a leh, Topa thu sungah i nuntakna bup i ki-ap kei a leh, i tate tuni-in ah ngaihsut huai ahi. Nu le pate mah Topa thu sungah nungta a, sun le zanin Topa thu mah a lungngai a lunggulhte i hih ding kideihsak hi hang. Tua hi kei leh tu zawh kum nih kum thum ah i khitui hong luang ding hi. I tate hangin kap ding hi hang. I tate hangin thumin tau ding hi hang. Tua ahih manin tuni-in ah Topa na thu lungngai-in na thu nuntakpih ding a thakin hong zuan in, Kha Siangtho hong huh in ci ding hi hang. Ni khatin nai 8 na i sem a, khat veivei ciang i hawmthawh hi. Ahi zongin ni khatin Pasian kammal a lian khat bup zong i sim zo kei hi. Tang khat zong, a neu khat zong i sim man loh hun om kha ding hi. Tuni-in tuate khatvei Topa hong ciah kik ing ci-in, tuni-in ah thu na nget a leh tu zawh kum thum ciang na innkuan sung na nuntak zia hong kilamdang ngiat ding ahih manin, i vekin ah khatvei Topa na thu sungah lungkim ding, lungngai dingin hong ciah ing ci-in i vekin thungetna nei ding hi. Praise the Lord. Hallelujah. Na thu in kote adingin nuntakna hi. Na thu in kote adingin ah Topa galhiam a lian pen ahi hi. Na thu in kote adingin Topa Pasian lam hong lak meivak hi. Ka hoih lohna khempeuhte uh hong puah hong siangsak ding nangma thu, nangma kammal hi. A kicing nuntakna, lungnopna, mi nuamsa nuntakna ka ngah theih nadingun na thu lungngaihna le na thu sungah nopsakna kibualna ahih manin tuni-in nisim ka nuntakna uh sunin zanin nangma thu mah lungngai-in, ka kisap pen uh le ka deih pen uh nangmah na hihna telin, nangmah tawh kiholimin, Topa Pasian nangmah awte na thu tungtawnin a ngaisiam dingin tuni-in ah tatkhiatsa na mi siangthote Topa nangmah in hong hehpih in. Thupha hong pia in Topa, a thakin na khephung kong zuan uh hi. Topa nangmah in na it na tate hong hehpih inla, Topa Pasian, na dang khempeuh sangin nangmah Topa na thupit zawkna le nangmah sungah na khempeuh om ahih manin, tuni-in ah pilna kideihte in na thu sungah Topa hong ciah uh henla, Topa Pasian nopsakna lunggulhte na thu sungah hong ciah uh henla, damna lunggulhte na thu sungah hong ciah kik uh henla, matutna lunggulhte na thu sungah hong ciah kik uh henla, Pa Pasian innkuan nuam lunggulhte na thu sungah hong ciah kik uh henla, nupa kal cidamna lunggulhte na thu sungah hong ciah kik ta uh hen. Topa tuni-in ah nangmah hong beel mite nusia lo, nangmah hong zuan mite nusia lo na hih manin Topa ka lung uh a dam hi. Minthanna pahtawina khempeuh Topa nangmah kong pia uh hi. Vantung le leitung a bawl sang pen Pasian in note thupha hong pia ta hen. Topa in note thupha hong pia-in hong kem ta hen. Topa in note tungah a maitang hong tangsakin note hong ompih ta hen. Topa in note tungah a maipha hong pia henla, note tungah nopsakna thupha le daupaina thupha hong pia ta hen. Tothum Pasian ahi Pa Pasian hong itna, Jesu Khrist hong hehpihna thupha le Kha Siangtho i makaihna, Kha Siangtho hangin ah kilawmtat theihna thupha in ZCC Nashville pawlpi tung le tuni hong kikhawm thu um mi khempeuhte tungah tu le a tawntungin a kip a kho in hong om den ta hen. Amen. Lungdam ei, Topa'n pawlpi thupha hong pia hen aw.